Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo ta alo falava. Whawhiawhialo loto i se tasi o te akono. Wa ova i le ona surtau sanga. Ai o le malosi o le tiuno wa e pūle le lei. Nana ai ma to angai koleni. Na whai mela na tala. E te tau i ta ngata uma o le tua. O na ola e le soifua maloloina. Wa o le avea ma ta ngata o le tua. E le whaingo fie. A wa o le ngalue mo le tua. E le ngata i le nganga. Ai ia malosi ma maloloina le tino. Lona winga e tau o na ususta i tu la fono fo mai. Ina ia whaane leia le malosi. Wha maila woti akono. O ia e fia tele. E vava ai, mai loa le lei. Mea tau mawha e au ngā molona soifua maloloina. A wā, whai mai aia, a whai o te mai. O le ale wha tau nu uina, le wha atino ina. O le wala aua le tua moa. Ma na ia le mo le maua la woti akono. Ona tātou mawhau whaule e le tangata lea. I le toi ina le nei o kā lepo. E whai ma whaata ita inga i le mau a le te akono lea. Lotu usia e Iosua es fulma wha. Na ofo atu kā lepo i a Iosua e wha pēr. O le nei. Ia e tu ina mai a tea u le nei maunga. Na whetalai mai a Iova le aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O le neu tātou taunu mai le whae unga o le vai aso, tau alunga le ngā luenga usi mai le whaafonga. O taria le whaamsinonga le tālu sanga e te talai i tua le tootasi o matai matua o le whanga o lii. Ai ua te ena le te tala i tua. O le isi to se furu e au fiai nisi o matai mani tau le lea. O lea lava fio anga. I lātou nei o lo whaatali so lātou whaasalanga. Ina ua lātou i o ina le sori tū la fono. O le ave wha malosi o se tangata ma le morianga o le wha o lima. O le awa uri o le stofi le nei vai aso na au mai ei lea wha ai unga. A le fionga i le wha amsino o le wha amsino nga māwalunga. Le sunga le a tau o le Sir Darrell Clark. O i lātou ua wha awau o na nofu tau fia pēr se iau o ia Februari o le tausanga fōu. Lea ua sui i ei le teimi e lau wai se wha salanga. O le ato e tūtūla i le whaamsinonga māwarunga le asfroi le asau. E sā i di aise aso tonu o Februari. E lau wai le tōngi sala. Ai maiso le a wha mautu wai nisi o whina unga le lo i o lo tūla i mo i la tau. O i la tau wa nofu tau fia pēr wa wha lia le wha i unga le tālo sanga i te tala i tua. E māwarunga le tūlanga e nofu salai i la tau le whale pui pui. Pe a whaia se tōngi sala. E mafua le tūlanga le sila sila le whaamsinonga. Ono le ngai o inga na lātou whaatino. Ai mai se tau le lea na lātou si ta ia le fina ngalo ali ma whai pule. Ina ia sai se amo le na fia ma sa e atu le no. O le si foi tūlanga o le na tūre to. Ma ia whaailoa le tongi sara le nu e tafi e se ai le na fia. O le uwa tatala i tua o le sila le whaamsinonga i titi so na fianga. I le whaatinonga le soli tūla fono le ave whaamalosi si tangata po le kidnapping. Ma ua polo ina ile tama o salapo e tene wini. Ono sfuru mo na tupu tau sanga o le soifua. E nofo ilo na tua fine vai moso ma tu inatura na tu sfolau e tau fia. Ile ofisa o fam sinonga. O le fu polo ina e sa ma tapu na toi uru fale atu ilo lato no. O le fanga o lii. Ma ia tau fia lo na tala noa pe feilo ai. Pe fiso ta ifo i tangata ua avea nei ma mori maua leo. Mori sila fia iai le isi matai matua o lea fio anga lo te tala fo i tua ni ai inga. O ia leo ai tauia i oasa le mau. Fitu sfuru mauna tupu tau sanga le soifua lo ia i o ina foi.
le morianga le ave wha malosi o se tangata. Pe tai olo ia te ena le morianga le whaio se wha mata ue wha o leoti i le matai na fia. O i la tau wano futau fia pese i o ia whea puari e lau wai se wha salango i la tau. O vaele i o sia reo poamo, tau ti tiaka, to e mango pa u la salo, le mana no wata o fisa si ta whao, va a alai, a minga langa aia, to masi Samuelu, wha vevela lale po o tu ua lale, ma le mana fale upolu pene. E se fururua wa whangotos company whai whaivoro le stala i le tunu o Vanuatu, o le ua wha mautu nei le wha tau e se wha malosi e le pūlenga o wafu mataulanga, le Samoa Ports Authority, ina ua wha maria ina ai ingo le tūla fono wa a Samoa, o le tausanga ya whiw se lau iwa valu, wha pele wha maria ina le vaianga sfutasi ma le se fururua, o le whenga inga wha vau malo au nanga tau ngā te whale, o le tausanga ya whiw se lau iwa tonu. I se wha salonga wha lau i tele le wha tino ina o le whaia leo se wha taunga wha malosi, po le notice of forced sales of sea vessels, o lo wha ilo ai o le asovadu a Januari o le tausanga fōrua o rua lima, e wha tino ai lea fua fuanga. Po o mawhai o na wha tino le wha tau e se wha malosi o ia wha whangota, i na ua mai o na wha tino se soa lau pulenga wha le tū la fono, i luma o le wha msinonga maua lunga le atinu, le na wha aura le pulenga wafu mataulanga, e wha sanga le kompani o le Apia Deep Sea Fishing Limited, na whaipaanga me le kompani e ana ia wha whangota. O le tāpenanga le pulenga wafu mo lea fua fuanga, ua whaatala ulai ro tātu o tinu, ia i la tau o iai se mana o ngai fia whaatau se wha whangota, ina ia wha ilo atu a o le io i lea so e whaatino ai lea wha moe. E peo na sila fia e toru wha whangota o lea kompani, na tau leile wafu i sāle longa ua wha umatia le malaya po le afi, lea o lo o masalomia i su e suenga leo leo, na mafua ona o se ngai o inga soritula fono. O wha mautu se tasi o fiso swani le malo i apani a o le mai ale nei tausanga o ngā ruenga. E ale le tuina mai leo se vai ngā tupe mo le malo Samoa, e tu sama leono miliona iwa se lau wafeta la. O le tupe o se foa ipo o se grant, o le atu sa o le pulenga le sua vai le Samoa Water Authority, e whata wai se loli vidi vai fou, mo le au nanga le pulenga. O le tai o le tatu malo le tamai te ipane mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, mo le ali ampasa o Japani i Samoa, o Senta Keisuke, na wha tino ina le saini ngā lima e wha mautu wai lea fōa i a Japani. Stasi leo tautua le ampasa o lea malo mo Samoa, o le amae alo na teimi ngalue, i lea so iwa le masina nei o te sema, lea so ngafua o le vai o sa fau. O mamori ai le whaafteia Keisuke le te tai o le malo, i le langolango atu o whengai o ia mga arue ngalo na malo i lo tātu o tano. E se mai lea fōa i a te le isi fisoa swani i Japani, na wha mautu ma wha tino, a o ngalue le ri ampasa i lo tātu o tano. O mori fo i aile whaaftai le tamai te pāle mia i le sui o le malo, ona o le anga le pele ati na o Samoa i so se vaenga o le tamau ainga o lo tātu o tano. I le tona i ai o le masina taru na mai a le taringa malo le atinu i le fono malo le tāu pulenga. O le stofil nei va yaso na fito a mawai e nuu mafio anga, sa a wai le teu wha matango fieno nuu mafio anga mai tu malo, wha ilonga tupe pine wha mawai le whaaftai le malo i le lātou lango. E o lava inu o savai ma upolu, e le mawani atinu o malo le tāu pulenga e autu i ai a lātou tā penanga wha matango fio a ai, ma whaua a ai, na maua whaelonga tupe. O le avanoa lea na mamori ai foi ma le whaaftai ma le wha malo le te tai o le malo, i pūlenga ma malu ali ma whai pule inu o mafio anga, i le langolongo ina o le talinga malo, ai maise o le ngā luenga o le wha mamaina o nuu mafio anga. O upo le loto whaafitai, ia o lea ua tepa i ula, tango i ula, a ua tini le whaiva o tapalenga. Ua tongo ai nei le malama i sawa, ai ua foto pule le whaiva o tama. A wa o lea ua taumanuia le wha moe moe, o lo ua tunuu, ma ona tangata sa whenga iai, ma ua fo'i ma le loto malie, usu ngā fono a tunuu uma sa awai mai, e ala i lau tali malo, ma lo loto a tunuu, ua whaamatie, ma taulele ai sa mua, ia e sio tātou watu peri. E peo na silafia ina ua
vai atu le tātou taringa malo. Ea, sa mua lava fai le lotu whawhitai. Fai ei mātou masui o le tunu atua. Ia ai mesi e sa ngā lue i le whaitinonga o vaenga ese o le whonutanga sa usuia le tātou tunu. Ma i la upu i le nasa uninga i le tūranga o le whaalau le lei o le tātou watunu. O le upu na o whaonga ina ua i ila ato Samoa. Mai o le mea moni lava le nā. O le matango fie ma le tūma mā o Samoa e le o se mea fau. E longa i lava tātou i nei Pasifika a si mai a tātou soa malo motu ar Pasifika. E mai ama feo a in fai mai. E ese le manai a o Samoa. E mama. E whape mai lea. Whawhen no tō whaia le mea lea. O se whainga le malo. O le tali e whaia e le ai. O le whainga ia a pule a matai. O le ngā nu. Mai tō malo. Ai e fo i se fuafuanga le malo. E whapena na tapa i le atunu. E pei fo i ona whapena na whatine o le tātou taringa malo. Le sa whai. Mo le awhi o mai o taitai o malo o le tātou. Ai a vea pea le awa noe le ngata i le whaupopo atu o le upu whawhitai. E fo o sa no le tātou tamasea. Te le fo isi awa noa sa fo i ai. Ma tātou whaasoa i le anganga o le whawhitai. I le tātou taringa malo. Ia ai mese le awhi o maisu i unu. I matai ai mese fo i le tupā o whalitua matausi masawao. Ia ai mese fo i malosi o unu. Tātou ave ai la tātou masani lea o le teu ma le whaamamā o le tātou tunu. Awa tātou te whaatali whaapea e nā o taimi e o mai ea tātou malo na whaapea leo na tātou pisi e ta pena ma bali ma whaau le le tātou tunu. Whai a mo tātou i. Ai mai se aia vala o le mama e whapena le whaamata ngofi ai o le tātou sio manga le tausia le lei o le tātou sio manga ai mai se o le soifua maloloina le lei o tātou tangata. O le fioanga o sa vai e le whanga ua manu malo o le tauvanga o nuu na ave iai atunu e au tu iai alatu teu ngā ai na maua le whaelunga tupe sa vai e se furu afe tā la. O tunu o St. Vincent Grenadines sa au tu iai teunga a Savaia. O whale atiu o tūlanga lua na ave iai le tunu o Antigua ma Barbuda. Tūlanga tolu o le ulu moenga sa au tu alatu teunga ai. I le tunu o Barbados, o tu fulele le tūlanga whana au tu alatu teunga ai le tunu o Cameroon. Tūlanga lima i le nu o Vailu Tai. Na ave iai le tunu o Bahamas. Tūlanga ono sa tui malufilufi. Na ave iai tu valu. Tūlanga fitu o le nu o sa matau sa au tua lātou teunga ai i le atunu o Zambia. O no fuali ua tūlanga valu na lātou teuina o lātou lau whanua. I lanu o fua o le atunu o Belize, tūlanga iwa o le nu o Tiavea, sa au tua lātou teunga ai i le atunu o Afrika i saute. I le mare nu o Whale Asiu, le ua tūlanga se furu na ave ei le atunu o Brunei Darussalam. Wa maua umafo i whaelonga tupe o awhioanga, wa mautūlanga i le vaenga. O nu ele i mawani atu nu ai sa ma e ufo ia lātou teunga ai mawhawa ai, sa mautūlanga fo i le 5 pito ilunga na maua whaelonga tupe. O nu ia au fiai nu usuatia i le tūlanga mua, o fusi sauru whata i le tūlanga lua, tūlanga tolu le pā, tūlanga wha o vailoa le pata, ma le tūlanga 5 o le nu o la maunga. I sa vai e valus furu ono nu mafio anga na awai le tauwanga, e ui ele i mawani atu nu o malo le tau pulenga au tu ia ia lātou teunga ai. O tapu ele o maua le tūlanga mua, tūlanga lua o whangamalo, tūlanga tolu o vaito muli,
o le nuu o patamea i le tūlanga wha, o le nuu o manase o maua le tūlanga 5, tūlanga 1 o Fatausi, tūlanga 7 o Salimu i whanga, o Safua le tūlanga 8, sa to le pai le tūlanga 9, ma le tūlanga 10 o maua le nuu o whaia ai. O le whailunga tupe mawalunga e 10 afe tā la, mo nuu e 10 o mautūlanga i le vaenga i lunga le top 10, fa solo ane ai i whailunga tupe ta iafe 5 se lau tā la, mo nuu e le i mautūlanga i le vaenga o fioanga, na ave i eia tunu o malo o le tau pulenga. E 5 afe tā la le whailunga tupe mawalunga, mo nuu e 5 e le eini atunu na ave i ai, ma le mawalunga fo i leo le whailunga tupe, na maua e le fioanga le tūlanga mua, i nuu e 10 o savai le top 10. Manuia le whainga le vai aso le tātou tino o Saifua. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Na e tangisia lava la ulu o se waa i angoto. E le tala whapea o le teine o sina maona tuangane to tolu, o tama o la ulu, pa'u ma ulu. O le teine lea maona tuangane nao e ami le pa whangota nai le fale e tulu i tao. O nao lea malantou ma whangongota mai ai le vasa nga i mai i Samoa. O na ave lea o le pa whangota ia ulu e whangota ai. Ai le maua sei, whapena fo i le li o pau. O na tangi lea o le teine o sina i le isi o na tuangane o la ulu. E lo whangia, o le ao o lava i Samoa, e le sei. O na whangota lo lea o la ulu. Ua vai atu le teine o sina, ua tumu le waa. Ua alofa fo i ona tuangane ai to tele la to. O na wane lo lea i leava i puava, ai fetau i maleangi ane o le matangi ma ua ngoto ai lo lanto waa. Ai mau pea le 5 o sina i le waa. Ai ua tawhewhea o na tuangane. O na whapea ane lo lea o la ulu. Sina awa e te tangi. Ai sau e te alu male pā i Samoa. Awana e tangisia lava la ulu o se waa i angoto. O upu e whaamatala i le nau i se mea. Ai lele leiso na taunu unga. Na nau i a maua ai ua sau ua tua ma puapuanga. O ane la e whai le fia langa. O lea taimi whaalongo atu a fio i siva. Ia o ane la nao, wala. Na ua o mai ua mamai. Awala le toe whetangisi. Nau tau tangisia lava la ulu o se waa i angoto o le upu nā le atunu. Melea. Awale tangi sāfua i mea e. Tau te le mawhaia. Whaafetai i mea ua i o tau 5. Manuia lau whasou. Malo Soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se ki a Radio Samoa. Lewa tulai bale tatu te mile wanti le nei fovanga la fiafia male tautua le Radio Samoa se fulima i vatolu a mo. Na fumfeo na whaafonga le tatu tenu se whaapoponga o le tatu porkalame pe o ne ile tui whaasalawina o tatu tala mai Samoa whaatasi foila ia male tautua le tu whau tanga vaia tipi au tanga vaia ile tui whaasalawina o tatu tala mo le whaiunga o le nei fo i aso whareile a meisi fo o le nei vaiaso vi ia le lofa malanga le leo le tua ia ile tautua fo ile nei fo tamali ia wala va foi le tautua ino le tatu tenu e ala le tu whaatasia o tatu tala ia mo le whaafonga le tatu tenu maila vale asonga fua si ia pa io naso whareile o vaiaso te tasi. Ia, tau pule leo lama le malosi mai le tua, tatu teulia le tao le valu le tae ao le asonga fua
o le vaiaso a sau le whapena ia ona tue maua sisi ona whapoponga o a tātou tala mai Samoa. Whaatasi ma le tautua le tō wha siawa tupea Antonio ma le tō whaatasi o le tātou porkalamele nā peo nei e le mau wha Samoa moni o le nei fwoi wanga le fiafi. Ia ma le tūlanga peo nei e fwoi sona whapoponga o le nei vaiaso ato ai ma le nei fwoi aso wharaile. Ia na tue fwoi mai a tātou porkalamele nā i le vaiaso fau, i le lofa malanga le leo le tua tātou te ulia tuai i se ola mase malosi ia whapena ona mawainisi o tātou porklamelina ia pe ona ieli te utua Radio Samoa's Fulima Iwa Tolu Amo i le nei fuivanga o le fiafi ia ma le tātou porklame pe ona iai. Le fai unga ne vaiaso ele mana tumaurunga na Samoa ia fe amunga luenga pe ona iai ia le tautua le tātou watunu i le vaiaso ia pe ona iai le aso ngafua se ia pa ia mai ia le nei fo ia so wharaile whatasi fo ila ia ma fe au manga luenga pe ona iai nei matua mai se fo le tawalunga o nga wato telo ni tātou whanau ia ua mahea fo ia fe au ma o onga ia o le nei fo i vaiaso ia ia le lofa o le tua le ngata ina wha ma atafi ma wha mahea ia fe au manga luenga o le nei vaiaso ia o le fo ua mahea fo i ma tūlanga ia o onga nei whanau nei aso wharaile ia o nisi fo i a onga vaiaso fo ia vi ia le lofa mleanga le leo le tua to tele fo i lau i la toua mai ala to press giving o le nei fo i tausanga wha mo nasa e fia se resort ia o le tūlanga pe o nei ia tamu whainga whanau ia o onga ia le ngata foi le ia o tūlanga foi pe o nei ia le tamu whainga nei mātua foi le momoli le tai au whai le la ngisi ia matoi piti ma le te mitua ia o ngā wai koma foi mai malolo foi mai le nā foi ngaluenga whita le ngata le teimi o le tau malulu ia le la wa iei tātou i le nevai teimi pe o ni le tautua a le Radio Samoa se furulima Iwa Tolu Amo. Ia o tātou porkalame pe o nei aire nei fwoi vanga la fiafi ia ma le tautua a le Radio Samoa se furulima Iwa Tolu Amo ia pe o nei ele tātou tautua ia a le porkalame fwoi nei a fiafi matulanga pe o nei ai. Ia lewa seba le tātou te mile wanti luas fultolu minute wa te alei tūla e fitu tātou se atu se whainga le talo le tau marangata i whalo le tātou atinu. Ia manisio tūlanga pe o nei e tātou whaangasolonga le talo le tau pe a whapena sa uni sau fuanga fa un neva yaso ia la fa pena ona tantu se entu le tano tau mo tantu ile nei fuanga le fiafi fa mawina le nei fiafi le se mele tulanga le tau ma fana mo tantu ia pe o de ia le nei fo yaso fraile luas furmo le fa tigiriro na fana le wa ia tantu le so ia po le nei fo ia fiafi ia luas mo le tasi lona malu langi le le tulanga le tau mo tantu mai le tau pita ia ui la fo ina wa ni so tembo le nei yaso ia esa matele la fo ina langi le tulanga le tau pe o ia tantu answa down to langa fo na o ye luas furuma le lua tikirilo na mafon fana luas mo tasilo na malu langi le fo tu langa le tau mo tanto le anso taiao pe ona ye le taiao fa nga solo be le boli ya le ngata fo le fiafi aso sa tu langa fo na o ye luas furuma le lua tikirilo na mafon fana luas mo tasilo na malu langi le fo tu langa le tau mo tanto le anso sa ia se pa ia lava le asonga fua ma le asodua le fa mawina i le langi le leo le tulanga le tau mo tātou. Sa uni sau whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa le whainga neva iaso tu maulo na vivela wha tulanga ina i le tolu sifuru tikri luas furu mal fitulo na malupi o na iai ia a olo tu mau pela pata inga mo le tātou tunu inisio teimi la whapenan tu ulu e timunga ia misi se lava vai tau le neu ma le masina le neu timunga ia wha ngā solo atu le teimi rikuisi masi ma le tausanga fau. Sau whango tanga fo i le neia fiafia mesel whai ungo le neva iaso le ngata i whalo le tātou atiru. Pala si mai au kilani i le se folo valu minute te aile i tu le fitu. Sua le ngata i whalo i le taona le la. Mau mali atu le se folo fitu minute te aile valu i le poa na nei. O le nofanga o ne hanga. Ia pe ona wha mawina i le nei fo ia fiafi se fulu male tasi minute te as fulu le tai au. Sua le ngata i whale mau mali atu le lua sumare wha minute te as sumare tasi i le poa na nei. O le nofanga o manu kau hets wha mawina lua sfulu vanu minute te as fulu sua le ngata i whale. Ia mau mali atu le poa na ni le fitu minute te as sumare tasi. Wha pena fo male nofanga mori wai piti wha mawina se fulu iwa minute te as fulu le tai au sua le ngata i whale. Mau mali le sfulu wha minute te le tu le as fulu le poa na nei. Ia or kalenga al whainga whaiwalangi le leile sofa pena taiao aso sama le songo fua fa pena fo le solua ia le fa bawina makua ilangi le lei le tulanga le ngata i fale mo tatou i le fai unga ole nei foi vai aso talo na tau ngata i falo le tatou turu fa mawina ele ofisa va ai tau i au kilani na pta inga no na lua mo matua o pepe fong
I le taimi nei, o lo whaatupula ia i le talivivini i Aotearoa New Zealand. E sili on pipisi mai mawhai on lama ti ai pepe fau whaatu a whana nau mai. Ai mai se lama i le ono vai aso mua o le tu e ina ma le tina au la ititi tele mo le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver, o le whai o le tui pui o lau pepe mai le whooping cough i le taimi te tau, o le awala sili le nai pui ai mai le pisia infection ma whaiti ai a fianga o le wha mai. O tui e leise te tongi mai whaia pe a ono vai aso le matua le pepe fau, o na tue whaia le tolu masina ma le 5 masina. Ia whaafso o tai lau fo mai masani e wha mau pe poka aso mo tui pui. A whai o misia le tui mua lau pepe po tui uma a wal popole ai tala noa i lau fo mai. Tātou pui e a tātou oloa po taonga sile o na tāua. Tau tua nā le tui pui immunize. Tala noa i lau fo mai whaatuatuaina i se taimi vawe. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutona ni usila, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, 555, ovalu selau, lua, 555. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu 5 Great South Road i Manurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o. Tolu iwa lua o fa o mo le R-Dash Travel. Lau tula male tātou te mile wanti luas fulvalu mirute o tele tula fitu sinkako pese ma lo le ngā lulu e whea mga luenga le nei fwoi vai aso a whapena te lunga le awala whai le mula usa ma lo lava le unsa i whea mga luenga peo nei ei tātou ia le ngata wholo nei whanau ia o ongo le nei fwoi tau sanga ma lo le tau tua ma lo le finau ia ma lo fwoi le wha ma lo losi ma le tātou pese lea tā le tātou taimi o le wha marianga las whanau mlaso i fwoi pia afa le tula fitu.
Fianga Sophie Floyd mo tātou le nei foi wanga la fiafi ma le sunga ia waino. Tela titi la folfitu, tatala la laina mo e mo fa malianga la sfana mo la soifua pe fa pio le sola sono le neo December. Ya lo waso soifua mo lo waso fana una vala umle te ule tātou laina ua matala mo e tolu fitu tansilima iva tolu. E tātou laina te vala mai ai fai fon fa nga mele tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Ya le ngata fo lo le tātou emailing on air at radiosamoa.co.nz. Mawalele il fa murianga las fa naumula soifua ya ba fa pio le solo wa so fa na tanto leina wa tala mo oile nei foi wanga le fiafi fa murianga las fa naumula so soifua talo fa sa wa mai oi fe ke se pe mano tahine okay alo fa o fa la ya to e tamasi kovi e kama si kovi pe ula vale pe tamasi kovi Saki tamasi kovi sai la vasau Mole avangoa vaku whamanguianga ma alofaanga mo sa granddaughter leo langi eni nau chako papa toe toe ya po o fo ile vai maunga fluffy ma oi vai lo palauli ya langi ya ole aso ngonge wa ko lo fasu faka sanga ko anga nga benga ya uskai fo shokinga ya e ma ko ke alo lo fukele mo ya lo fale ko e mo ole isi ma lo skele fa popolo so ifua wa fe au manga luenga le tu ko wa ngai alo fa anga fa mnyanga va ku yo ainga uma nge yo kilangi msamoa sile lo fa anga lo nena le o fe alo fani male ainga ko ne anga mo ke sa fa skailava tala fani lo fatu manuia ne vanga la fiafi fa so ifoia ale lei lo tala le tanto le mo tolu fitu tansi lima iva tolu se yo se ilia tu pe yese tanto fa manuianga o le aso no le nei ya male tulanga pio nei fa mnianga le sfana umle so soifua mo tatou ile nei fo ivanga ole a fiafi au tania se tatou vala au peisi se tatou fa mnianga le sofana usi o fa talo fatu nei tatou wo mana tatou paanga ya le wo fa tasima le tatou tutua ile nei fo ivanga le fiafi ya michela va fo le tatou por kalame pe o nei ai ya le fai ungo le nei fo iva yaso malo la verso fo mruia ya tatou amalia fo mona reti simanu malo fa tele fa tasimai le ngata fo le fatalo fatu ya se Julia li malo se fumruia Filinga Cameron malo se fumruia fa tele fata simai le nefo ya fia fimale tanto tutua ya me se fot por clame radio Samos flima i vatolu amo malo tuto tasimai lungo le tanto YouTube channel le mafuta mai wai pahu Hawaii ya la fama watoe lua se furu male lua minuto na tano le iva ile fiafi i Hawaii tano faya lo fatu malo tuto tasi Amelia Mikaele faaftaile faatasimai le nefu vanga ole a fiafi le ngata fo le Cecilia tuinga malatina nga wana lo fantu nu ausala ropati ma lo se fo manuia ya ma setumua so alo setumua kalo fa se uso o nga ko ko so ka wa lo ka ka lo ngor kirisimas sauno se uso I ma wangi o se fidinga Carolina tuala ma lo se fo manuia Sina leo fatalo fatu pira neliko ya le ngata fo le pepe mangele from America Samoa malo se fu maria fa tele fata simai fa fetai a mosa lunga le tanto YouTube channel reti simanu ya malo se fu maria fa tele fata simai ile nei fu vanga ole a fiafi ya le telo lana al paulana ni tato wa familia ngana sfana mula so fu le tenu me tau ya male tu le radio Samoa se fu lima iva tolu amo ya ma familia nga pio ni ye tato ya a fa pio le solo wa so fanau ya ma walu wa ngoi sisi ke mi pe fa pe te vala me tau ile nei fu vanga ole a fiafi mai le pulenga ma la finga renga radio Samoa fli me tolu amo man we tenu to wa so fanau ma so fu ole nei fu ya so Friday
tasilima ivatolu amo Radio Samoa. Tasilima ivatolu amo. Na pta inga lona lua mō mātua o Pepe Fou. I le taimi nei o lo whaatupula i ai le talivivini i Aotearoa New Zealand. E silon pipisi mai mawhai o lapati ai lamati ai Pepe Fou whaatu a whananau mai. Ai mai se lava i le ono vai aso mō mua o le tu e ina ma le tina au la ititi tele mō le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver o le whai o le tui pui pui o lau Pepe mai le whooping cough i le taimi te tau o le awala sili le nae pui pui ai mai le PCA infection ma whaiti ai a fianga o le wha mai. O tui e le se tutongi mai whaia pe a ono vai aso le matua o le Pepe Fou o na tue whaia le tolu masina ma le 5 masina. Ia wha so o tai lau fo mai masani e wha mau pe poka aso mo tui pui pui. A whai o misia le tui mua mua lau Pepe o tui uma a wal popole ai tala noa lau fo mai. Tātou pui pui a tātou oloa po taonga sile o na tāua. Tau tua nā le tui pui pui immunize. Tala noa lau fo mai whaatua tuaina i se taimi vave. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lau iloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whainga luenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Talofa lava Samoa o awhaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Craysel Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva no walu, pa fisili mo en po alofa. So fasa I fua. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Femalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand Day. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Manurua. Pe vili mai i le telefoni I tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Le watu la male tantu temi le wanti le nevo I vanga la fiafi se furu valu minuto na ta leo le valu. Na uta ua le temi wa solaia le fai unga o tau mawhainga alo mawhanau le neifo I te usanga. Ea e fo I lava le vi inga I le atua pe a whapea na tali mailo walo I le tau mawhainga I le au tau mawhainga le nei te usanga atoa. Via le atua e leo se mea e whaingo fie. Ai afa pea fo I le Itali mai ia le tau mawhainga siau whanau. E le netau sanga, au e te whiungo fi, au a fo I nei e a watu se tala e onoa a fia I ona langona. Polo na mawhau, na whailau tala I lau whanau. O le umi le te alu I le aonga, e le tasi se tau sanga e te aonga, e oi. Awala te whate tai maltup tamana, pasi le school C, pasi le UI, pasi le tapiliu VV, pasi le TV. Ioi, mea umanga nga pasi le kokoinga. Ioi, a o lou o langa a o ina, o te mana o ia te oe, e te follow I lau dream. Ia, e irisa utala na whaila o whana whakum. Tuli pea lau tau mawhainga. A o e iai tūlanga wa onga. O koingi ngiu sila. E ke ala marikai au. Wo seki le lo makua le mea ta o le breakfast. O mākou sam. E le ilo e mākou kau le mea ngā le breakfast. No way. No breakfast. O le lunch. E le ilo e mākou kau le mea kau le lunch. Ka la marsa. Amu ia o kopia whapenga. Ave sau lunch I le aonga. Whako awhi ko ai kama se ma se mea ai. I le taimi o le afiafi. Kei mi masangi o le afiafi. Ioi. A tau wawa aila I le ata mamai te lo tau mātua le temile nei. A le leanga I o le tūlanga na ui mai ai teimi o a onga. Polonga ia. Savali le aonga. Mangingoa awa pesa e nofo ia pia. E te savali le aonga. E ke savali vai vase, ka savali malua fau, ke savali le fifi,
e ke savali a vele e a whapea fo le si tu leo le vai maunga. So se mea ke laka i lea onga. E ke savali a, e laki pea le pasi. Pape nā fo inu uitua. Lea laua, ka ko motu mai mali taula. Wa sea ini tamiti a onga sava vali. Asia, moli le ta vali. Le ngatanga faile me ka o le breakfast ile fale. Koe avele me ka o le lunch ile a onga. E tu ua tu fo ile a onga. E mangingo a, nganga i kokongor ka avalu ku ua a onga ave sa o a oe lauta maa po lautina ni McDonald's. Kama se yaso ia e no McDonald's. Yoi, nganga ku ua a onga maa keki pankeke ngupal paipa. Umar case. Eoi, e alo nga ale ave oe lautina ni McDonald's. E ave oe le costume. Ale ave oe le costume. E ave oe le KFC. Ale ave foi la oe fale inganga. E ave sa o a oe le moro. Whaatau sau mea ai ina, whaatau ane le se vai, whaatau lava, a mo le lofa wha mātua. Ka koe i nea tunu. E umai whalatau sanga, le lope koe kiki over le koru afe i le whaafe se tupe a mātua. Mo whaalu ia te oe toa tasi i le tau sanga. Mela le ngai, le nga whina watu mātua ia te oe maila matanga le tau sanga. Tō anga i le aonga, ku ulo whai kere fongi, ku ulo makamaka movie, ku ulo kaa, ai fai au mea onga. E iloa la le tama i titi foile le sa wha o ngā le fautuanga ta mamatina. E umane le tausanga. Ia, whae ina lau tau mawhai. A whapea foile le i maua sau price le ne tausanga. O ki whiungo fie. Koe kau mawhai mo le tausanga fau. O le upua lea mātua. Tau mawhai mo le tausanga fau. A whapea umoi whalo walanga o ina. E kira o kali al whina, ule whina mai ei mātua. E ro winga la paua o rofa ka mala ke ro me mana ia. Ke le ia o wawanoa. Te le ia wawanoa mo e umanga i umar korisi. Ke le ia o vaenga i e ni New Zealand te anu e whailisi kos. E le sita me titi fore le umar le tau sanga le se price. Umar leo langa o wina. Alu lea a onga whaile kos. I e umanga le kos leo. Umanga le kos finau lo ia. Umangere kos finau fa ya onga. Vele mana ia. Kau le ku ene mo le price. Ia wa umala to o langa o ina mo ne tau sanga. Mangingo fa ia e fa tau fa ala me alo fe ta mamalti na kisi mas. Wa me ia ngai masangita to. Sa va ile lo fa te lo ta mamalutina ia te oi. Ai fa pela wa umai fa ngi kau sanga o e fa fiu lo ta mamalutina. Te mana o ia te oi te la ngona. Le lofa fa mātua ia te oe. Ia, malo le finau, malo le onusai, malo le tau mawhai ia o onga o le nei foi tau sanga. Ia, ai longa foi nei eisi ta mapo si tina sa watu se tala e te le fie ai. Ia, wa o taimi whapenei, se ese le mi mikol ta mamatina. O le wasili le ingilisi, sau. O le wasili le numera, sau. O le watu lua le Samoa o sau. Me vai. E Samoa e sau le e ku lua. E sili le ngidisi. Ko vai. E me makau ki o le mea nga. Ia, mea lana. Alau mai lo ingoe lunga le. Whaia o ngā wai whamanu ina. O ka se mi mito ta mamatina. A ifo le si ta mamatina le sau whai tu tono le lau ngā toni. Fiu e tau wha longo po la se kai me lau mai e lo ingoa. Ia e ui a la i lo tawa ai atu le whanua no ta mamatina. Ai mo moli atu wale a nganga whawhitai al ta mamatina ia te oe. Ma fusi mai oe ma kisi atu ia te oe. Ma vaila le alofa whamatua. Lenga. Ia, o le mela lenga ke whako ia oko. Ia kou whakakai mei e kia. Iyo, sili lingirisi e kūrua Samoa. La kasi kako pese, Kirisimasi. Ia whawhiwhia tuai nei mātua, mālolo sa i mātua. Iyo, mana tua pia o tau netau sang. Mālolo ngā lulue, mālolo whinau. Ia, mālolo fo mo ngā ruenga le leisa, whaia mo nei whanau, li nei fo i tau sanga. Ia wha moe le aluatu se upufu lili. Ia e whaale whiwhia i seo walo. Whawhiwhia pe le tai una uma. Leo langa a o ina. Se furu tasi minute talvalo. Tua pea oe, ilene, Kirisimasi.
Ewe ina whaingata Ua Mesia O wholinga Patatanga se ai nei lo fatu O Yahweh ta whiawha ai atu Atono e ai se aso E tali ai Ola o tatalo mana tua pea oe Ilene Kirisimasi Ewi na whaingata Eleva aia Ola o ata ata Watata Say nei lo fatu O Yahweh ta whiawha ai atu Ai atono e ai se aso E tali ai Ola uta talo mana tua pea oe Lau pele Ilo ulo toe Malingi loi mata le mana mea Se I fai mai se tala Ta via fusi atu ma opo mai oe E mali e ai lo ulo toe Le nei Kirisimasi O te mana tua Elana ava pe lua vala mahan le kalanga ke faia le nei Kirisimasi wa o fia wa e aluaku wa ilava o ia ma e aluaku wa ilava se i faia u vai le ngi Kirisimasi a musa Kirisimasi uma fai o ma fa lave lo wolanga ai wo fia wa e aluaku e asi lo ai ngale ngi Kirisimasi ya ai wa o misia ilava ma oi
So, tu ya li tawalpini ya matatu pesenga na Krismasi mo tanto ile nei fuvanga ole afiafi ya matatu proclame fanga solo pe ona ya ile tutua Radio Samoa ile nei fuvanga ole afiafi ono minuto na talo valu tanto proclame le talo mo nei tanto fa silanga fala wetele a ole taina le valu mo le tanto proclame ole tatalo mo oe va filifili ma le tanto tusio le songa a wode ngalo saulo mingo le tusio le songa fa tasi ma le lo bingo le va filifili e mawai fa lupengo Samoa i sifo tutuila mamanua o nisio tana tu o Samoa waranga upu le mata fo yo le matai le faingo fa na vilave e pe yo fa poiponga o maliwo le so singo ainga fe sila fa inga o polo se i fa alo fa lingo e kale sia maletelo ngana o le fa longa fitus fulu tana lona tau na no fista lava Radio Samoa ile tolu pa tolu ono hope avenue i manukau e te mawai bo nisi fa matalanga malau le lua no lua tasilima i vatolu lua no lua tasilima i vatolu ia pe tanga ia ne ile shop Radio Samoa doko daran se te maua mai ai ia sautusi ia mai fai mai fo i sau oka mafutanga sangata ana Pasifika le lumuenga ile ava ma le whaano alo tele e wha sila tua i le paia o le tātou mafutanga sangata anga Pasifika i le lumuenga o le paia lava lea i le alala tai o lo o tau fale ana i le toaiva e tai lau tau wha i le matua na tongi lau whetalainga a lipia o le ua e wha lanu ma ave a fionga soa e malelangi ma alo ya tu ya ana ta malelangi o Toyoti mataua lofai fa pe ila ua na fainga a meise o le lumuenga o le tu mua fetalai wa matou taua auina le tusi mai Samoa e kalesia katoliko le lumuenga ua tatalo mai mo santanto fisoswani awa le toe fa fowino le malu tapuai e vala awan tuai lo o tupa ia i so se le lumuenga katoliko o lala mapapa a au yau kilani nei maliu mai, susu mai, mafio mai. Tātou wheilua e maswala upule le tusi e peo na tā ua. Aso to na e fito se tema lua o lua wha no whanga masani o le St. John's Evangelist Parish se furuman le wha o Tara Row i le awhas furuman le lua i le awoli. Whawhetai tele sainia le fionga pa tele Michael Alibia Enderman ta mawha le nganga a fionga taua lo wha i lo le sio lei a taua le sa te te fono ma le laulau o lo sainia le tātou wha silanga lena. I tū malo si umu, whātulau sa moi au kilani nei, o oi o le au mamala, whātu lima fo i wheoi o le tala le lei i whatai fia tulauna lava. Au se wala au whaapitoa mo le nei tū malo si umu, o polo fo i mangafa mātou te maluai, o se lao le lei fo i le nei e whaafetai ai lo ma au, i le pō tau ma vae matama o le lau moso oi mai Samoa, ua fo i male vaa ua o ioa, o lava o le lato woso o naisisi peni foi sa o touanga le leia i whaafetai sa tau whailo le tusi mai le tamasea o maninoa susunga ia sa ili ai a tuma ai matavae tuma ai sina se leni mole motor ngaluenga male malu tampuai sa wha solomori o nolo o tausi le aula kapi talitonu lava o tua atu ni ngaluenga le lei e toi a matai seisi me sili ona le lei te milale nei e vala awai i le loto mafatia si umu yau kilani nei o mani noa o si umu lava lea ui lava o lea ualu lana lua ai o te tali tonu e oso lava le mea faleata tulau afifio mai maliu mai i le lao o tu uu tu la pou olo i le aso sa nei afo le lima i le afiafi aso valu o te sema tātou whaise tala ua lata mai le aso le alofa. E anga le lei ai, i le aisinga se tala mai Samoa. Alo mawhana o maninoa, a whai e te lei au wai le mua, o solo ai to tonu i lona lua. Wha moe le a tātou whira iai, i le nā aso ato whaina. Whawhetai tele, numero la se fulu male 5 Imri Avenue i Mangele, to whai ono tupola lafi tu la, tu tala e pantula pau olo, male tu malo. Nisi vaenga te fia malau la mai, o lua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono.
o lua fitu lua ono iva fitu fa lua ono ilava ma le whaano alo. Tamirusanga kirikiti le pinga. Mo mafutanga ma au kirikiti uma e fia awai le tamirusanga le pinga lua o lua lima. O le a whaia le tātou whanutanga i le nofuanga masani i le ngati i pākai o tara i le asolulu. Aso se fulu maritasi o te semalu o lua whai le a whaleono le a fiafi. O le a fiafi fo i le ao le ailo ai le aso e amatai le tātou tamirusanga. Manisi o vaenga uma e winga le tātou tamirusanga mo lau si le fia. Wha mole mana tua mai le restala mo lau au kirikiti. Mo risi wha fesili wha so tai ia lili o Nancy pa le leile o lua tasi, o lua tolu, o iwa tasi wha whaiva. O lua tasi, o lua tolu, o iwa tasi wha whaiva. Po o vui Petelo Stowers le o lua fitu, tolu valu tolu, o nono wha lua. O lua fitu, tolu valu tolu, o nono wha lua wha fetai, sola sau ta whiango le tete ifono, Auckland Pacific Kirikiti Association, o lo sainia le tanto wha sila silangarena. Mafutanga vai e safata. Ile ava ma le whanau le tatau ai e whaasilisila tua i le mafutanga alo matama whanau le nei nua vai e safata e whapea. Ua sina le ngalu ua i ite fo i whanua lalo. I le tātou whainga malanga i le nei tusanga. Ua tae o seanga o ne tātou tūwai lea i le whai ungo le nei tusanga. O le vala ua tua i le tātou mafutanga a maisio nisio tama whanau le tātou nuu i au kilani. A fifia mai, matala mai a ao, tātou fia fatasi, i le wha umaino ngaruenga, a le mafutanga i le netusanga lua o lua wha. O le a whaia le tātou mafutanga i le asotona i nei, fito te sema lua o lua wha, a le itu le tasi le wauli, whaia le no whanga masani le lao alutu mga mau i le wha Leonard Place i mangele. Tatalo i le atua, i a maualo tau soi fuamaruia, tātou whilo ai i le naaso i le lofa malanga le leo le atua. Monisi wha matalanga wha molmole wha so tai le numera. O lua tasi, tasi oiva, lima lua valu. O lua tasi, tasi oiva, lima lua valu. Wha whetai o le laulaua whano. Mafutanga wa ye e safanta. O loo se nia le tātou wha silanga le na. Lele, ua mai o te tātou wha silanga le nei whaanga le a fiafi. Ia, nei mafutanga fo i o wha penaona pa tenuina ia whai ungo ngaruenga ia ma porkalame wha ngā solo le nei tausanga ma lo lava le finau, ma lo le toa, ma lo le loto lofa. Ia e ui lava fo i na tātou motu mai ma le taula ia o le isa rai e lumoni lava susu e lona wha malama ma tilo mantangai e so se vaenga he o tu yeila fiso soani o na wha manuia mai leo le tua mo tātou e ui na tātou no nofo i whalo papalangi ma tunu o papalangi e tupe mea uma e lema whai lava o na tu ua le loto lofa o le mea tau le Samoa. E ia isi Samoa e le alo lofa langa wari upalangi au tātou la ia tātou ala lofa pea le a lava se mana onga no mafio anga tātou i kalesia fa manuia mai le tua i le mafutanga meisio nei ainga meisio o tau lo lala mua i whainga o mea lei i tātou nuu ia meisio tātou tinu o Samoa. Lua minute o te alvan taimi fa pitoa mo le tātou porkalame o le tatalo moe. Ai aini o mana onga, iai se ngase o lo ea fiai, e maua loa vanoi le pole nei, te wala au mai, tātou whataua le nei i tū lama nei minute, tātou te si mai e tua ilu mo le atua, whapea fwoi wa tele au tupe walwe wa ile fo mai le isi suinga, ia wa whelangulangu wa ile kua inga fuala au wa umaunga e inguinga ele isi suinga, ia wa umiku e ka kui e lo tino vani fa fonga le tunu e le ise suinga ia kako kakalo lo kako kuri vai ma tātou loto e tasi tātou whātua tua ile atua e tali mai o tātou mana onga o kako pokalamela lena lela tātou wala o tu iai ai a mawala wavanoa o no sai mai lunga le tātou laina o lo iai nisi o lo te talo ai ia naitina ia mo le wha malo longa le atua e fa pe fu te vala au mai wo fa tu ina oi e ki la lo li tio a fa pe na te fa longo i lau TV po lau telefoni o le mea manino ma le mea moni e ti late titi lava lau fa longo i lau telefoni pe a e vala au mai le i le tatu telefoni lo no winga e mo mia le ki la lo lau TV ki la lo lau telefoni ki la lo lau li tio
ona maneno le leile wala ki a le le o fa longo ngai tina io o fa longo kinga kwa masaua io ia ai u ilia o ngala foi ko anga nei tina e ngula fuala o mena na tatu atu le tatu porkalami o le tatalo mo oe ile nei foi vanga le afiafi salome mitso moe ma le tina ia talo sanga se yuli puliti oka au le leo nei tina i la seipingi ki pae langu sama-sama ia o lesi tina o le sei lanu muanga oka se manga ia i ilo sei o nei tina na whatau mai i le tūtalo shop tatalo mo oe Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malu e lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malu e lue sao ai mai le malosi o le itamai do anganga fa manuma fa fetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua pea O lo lelei mea uma Lo uanganga Fa manuma fa fetai O le atua o le vavau Na te oe Si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga fa manu
Aleluia. E whaatalo whaatu Samoa. I lau whaafonga anga le nei fiafi. Whamalo le soifua maua ma le langi mama. Amen. I le pa ia lasi lasi le au whaafonga. O lo umafuta mai le nei fiafi. E le ngata i New Zealand nei. Ia o Samoa le Pasifika ma le lalolangi atoa. E whaatalo whaapito atu fo i o tatu ta mama tina mātutua. Whaafetai mo lo o tau soifua ta talo talitonu. O le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. Ia alo mai e Samoa. O Salo me mito moile nei. Talofa o Talusante ili politi watoa. Ma se wha o pōponga o le tātou polo kalame. Tātou tatalo. O le tatalo moe. Aleluia. Whaaftai atu ili nganga pa ia o le atua. Ilo na fio mai, ilo na mamalu. Ila tātou sa ilinga malo ili ne ia fiafi. Amen. Wa fionga salamu mua. Pai mai. Amu ia le tangata e le savali li filifilinga ai a mi o le anga e le tu foio i le ala o yanga sala. E le no foio i le no fo o e tawemu. Aina unau o i le tu la fono a Yova. E ma foio i le na tu la fono. I le awa ato malipo. O ia foio e whaape o le la au o tato e taftafane o vaitafi. E fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu fo i ona lau. E manu ia fo i mea umana te whaia. Pai mai ele whaapea o e a mi o le anga. Ai pea o puta o saita i lato wa le matangi. Me o le mea lea. E le tutu wai o e a mi o le anga le whaamba sinonga. E le tutu foi tangata sala le whaapotupatonga o e a mi o tonu. A wawa sila fia i ova le ala o e a mi o tonu. Ai whanu lava. Le ala o e a mi o le anga whaafitai ai le alo o mātou tama. O lo mātou wha moe moe. Mene. Ia whaape i mātou oni la au. Ua tuto i tawhata whaane o vaitafe ia fua mai ona fua. Amene. Ia aua foine i to ulu ona fua. E pe ona e whetala i le neia fiafi ai manuia uma mea mātou te whai. Ona ola mātou sa ili ngā mālo. Mole manuia wana o ele tali. Le atu wai i mana onga uma o tangata. Oe ole a bala o mai so se mana onga. I oe a whanongolongo fo Staimi o iluma ila wa fiong pa ia e tautalangia e loa fine le atu tama. Feta laitu sa o maila u fio ina ia o ngatasi futia male o mele. Ile whaafonga anga o tangata. Aleluia. Malo lava fina ngalo. O le tatalo le suwafa manu malo eskeriso. Le atua anga le lei fuafuanga uma e fifaya. Anga le lei le atua. Ilo watali ifo ia sau. Olo tu mai le foi ia awa fo ele fa sala la wina le tu mai fa so so la ma to mta up e la fa uma fo anga le atu aluina ane praise God ia le te mai tai pule ma le le li pule ma le te mai tai pule o fai fe au ole radio sa mo ia ai mai fo ele fa fonga anga mai Julia mosa amen Aleluia. Ola mātou tatalo le soafa manu male iskeriso le atu. Ia longo mali e lātou whaafonga. Le aluato le upo le atu le neia fiafi. Malolo ai se mai fo i mai se nganga fo i atu. Whale le ai se ainga. Aleluia. Anga le atu ia i lātou uma o le o whaafonga mai. Lima te mai tai whai fe au. Aleluia. E ka le sia ese. Whaftai ai le atu ma. Ilo suafa Yesu. Amene. Amene. Whaftai sanga. O se tātou whaamalosi le nei a fiafi. E maua mai lea i le salamo e onu se furu ma le tō. Glory to God. Nā ni nai fwoi i pō te whaitawina. O le salamo a tāwita. Lea tu ai, o lo ua tua lava oe, o te ala sa ili ia te oe. Ua fia inu lo ua nganga ia te oe, ua o matua nau mati, nau atu ia te oe, ile nuu nau mati, e la iloa ai, e le aini vai. Ia ua o iloa oe, ia o iloa lo malosi ma lo mamalu. E pei ona o iloa oe le malu malu. Awa o lo ua lofa e siri ona le lei lea i le ola, o te vivi ia tu lava ia te oe, i o la ngutu. O lea, o te whaamanua tu wai ia te oe, a o uola, o te ai oe, o te si i o lima i lo suafa. Amene. O le nei whaamalosi, o le taimi lea na, salamo lea o le taimi na, na fō wai e le tama o apisaloma le malolo na tama. Whai mai ona sola ai lea, aluloa tā vita i le vau. I le vau sa iuta,
ia o le toafa e ta ufa apea o le toafa o le e naumati ai o le nei fa amalosi Amen. e fa atatau i le taimi tonu wa lea o ni mea ta ua e mawaina mai le nei salamo e fa apea mua o te nau i le atua e siri atu i le ola a tonu o yeila ua le fionga le atua i oluma e apea e tiro i nei te iwa se e mawhai ana e viri mai lome yeili mea le e sa e whai mai ai mua e nau o le nau i le atua le atua e o lo atua lava oe whai mai o lo atua lava oe o te ala sa ili i a te oe e ta ua nei upu ona o lo fa ailoa mai ai e le o se sa ilinga ma se nau ta inga se tangata e le iloa le atua ai o se tangata e masani ma le atua mai mafuta o ia ma le atua fai upu e tolu a wa olo wa lo fai sili ona le lea i le ola o te vivi ia tu lava ia te o ilo ula umutu o lo fa ailoa atili mai ai e ta vita le manao ia i le atua e sili atu i lona manao i le ola sanga e sili le manao i le atua le manao e ola ia fai maila tatu ia amene fai maila tatu fa amalosi o le nau i le atua e sili atu i le ola amene o lona winga e tatau ona fa asili atu lo tatou manao i le atua na i lo le mea o lo tatou maua mai i lona alofa awa o mea ia tatou te fia iai o tatou ainga o le soifua maloloina o le tamao ainga mafutanga ngā luenga o mea ia tau te tatalo ai me tatou nau iai ia maisi lava mea e le o fa apea o te e mai la e ta vita mea nei o lo maua i le alofa o le atua ai o lo fa amalosi mai ina ne ina unau o tatou loto i mea alofa ua au mai i le atua i le atua ai ngalo le o au mai ai le mea alofa i le sitaimi wa e oli le o lo totongi wa e oli le popoto o lau whanau wa e fia i le soifua malolo ina o lo e iai e alua wa tele lo fia wa alu umai ai le taimi sanga wa le aise vi inga wale ite vi inga moni o maua mo le atua. Pe ole aunga le na ole salamo le nei tavi. A tonu ole mea lea. E whaatanga ina i tātou e le atua. Tātou te whea ngai ma whawhita uli. Ina ia o tātou loa le atua. O lo o tātou tāpua iai. Iai taimi o manu. Iai fo i taimi. E a whaatia ai tātou. E whaataua ina lai le nei whaamalosi le taimi o whainga tāo le o langa. Whai mai o taimi ia o lo ta ua ta vita e iai le nau mati. E iai le lafu a e pei o le toafa le ala. O le atua e mana o mia la tātou vi inga. Samoa e. Awa o le mea moni lava. A whai o pei o le parataito mea uma o le olanga. O la usi mea uma. O whaafia ina ai i tātou le alofa. Ai pangalea, ua ngalo le atua e ona le alofa. Ua ngalo le lima, mana tua fo itari, ua ngalo lima na fafanga ina. I taimi o, upu whaasa moai. Ua ngalo ua le o toi maua mai se tala. Talo fai, le o le mafua anga le ele na whetala iai e sui o na soo. Fai mai, mātai o lu, suru iwa fai upu lufu wha. O te fai atu fo i a te outou. E fai ngata o na sau atu o le mau oa i le malo o le langi. Toi titi a uma onu sai mai. O le mea fo ile na e whaatanga i le atua taimi tātou te sawa vali ai. Whaafita uri ai se i ave ese mai, se i tau motu mai o tātou loto ua ngao ia le mātango fia o le fōai. Ua ngao ia i le lau usi o le ola ma le fia. Ua ngao ia le taimi e te tau ona ave i le atua. O taimi o le lelei o mea uma. Le ai se wha le tonu o le malosi. Ai ua fiu le atua e whaatali mailo na vi inga. Ua le ai. Ai fina ngalo mai le atua. Ia tātou mafuta atu mai ia. Ia tātou wa o ina atili. I le nau lea ia te ia. Mō le ola e whaavavau o lo tātou tausini o iai. O manatu whaiu. O taimi tātou te ui ai le toafa o whaafita uri. The wilderness. O taimi ia le atua. E o ai tātou. Ia tātou toi fo i ese mai. I le lalolangi o mea fia. Ma o e lātou te iloa le visiona le atua. Mola. Wai le ia sisia sanga. E le ia se fuafuanga le atua mo i tātou uma.
E siri atu lea, iso o se mea e au mai e le lalolangi, o mea atanga a le leila ta kuaia taima le atua, a maanaia le mafutanga ma le atua, o ka wata whaalongo atu, o loa ina vevesi na vevesi le olanga. Ia le ifai ala kuaia taima se ifai mua le mea lea, o le mea talo o mea moni a talo, o lo o saue, o sau atu fai mai sau ilisi aso pi whapena ia le taimi e tuai ana avele ta talo ile atua. Ai o manatu na mo tātou, a wane a veale, le alofa mai o le atua. A wane i o tātou male le moai tu lou Samoa. O lo ngutu ma le afi. Ia o tātou, ia puna mai pea ia i tātou. Le vi inga ma le whawhetai ta maa, le maa lolonga, whawhetai mo whanau, whawhetai mo mea uma ta maa, e ui ina a. Manatu muli mo whaai. O le atua e anga lelei. O le atua e alofa muti vale. O le atua o apera amo isa ako mai a kopu. O le atua tausi mawaenga. O le atua o le vavau e o i le whaavavau. O le atua le nā. O lo o tātou tāpu. Tātou si i le vi inga i le atua. O le tātou whaamalo si le nā i le nia fiafi. Whaamalo le onu sa i e o i leina. Tuati a sanga. Glory to God. Whaftai mo le upu whawina. Matangofie. Sauno i ala na auna ile ne ia fia fatalo fatu le balao e lungo le laina, sauno mai. Malo so i fua i lua fioa. Malo apa. O apa le kaukala. Ia, lua atu malo. Sauno mai. Ia, fatai lawa i lua fioa. Ia, o mana onga maasangi lawa i tingi tina. Alo fangira se tala mo i maa ua malta maa le a inga. Wa lo fangira va de li o fa solo manuia la va ya. I tange tina fa pena fortama. Alo fangira foi sia ma fa na o sem epi. Sem ia o ia for fa le ton foi dona vai. Ia no nga luenga foi ya. Va penga foi epi o epi foi ia lo fa tat foi ta tonga lo turi. Tu la me fa pena. Ia sia ma whanau hoi o Monica ma Kristen alo whangi e la ua. Tuina atu isi o uso ngi la i runga tātou whango talo alo whangi e lo usi o uso. Meise fo isi ma tasi o mato uso tina i tono whada tangata matua o akenese urungia. Alo whangi i tono whada tangata matua. Ia o mana onga ngā i tange tina whaatai lava. O le biinga man whaftai le atua i le neia fiafi, apa, le wharitua o na ua langona ina ua ia le suinga o lau saunoanga le neia fiafi. Ioi. Aleluia, ia ele leile atua. Aleluia. O iana te whaia fesuia inga e fia ma oli ai o tātou loto. Aleluia, aleluia. aleluia. Wa whetalai atu ia te orua, wa whetalai ma ia i tātou le isa ia whasuma ta sifa upa sifuru. Pai mai, awa e te whewhe. Ioi. Awa e te whe te pa. E se la le lei o le tau lai o le sila atu ia po le wabai atu i le atua le uia whaatonu mai. Pai mai, wabai mai atau. O to te te pa. Aleluia. Aleluia. O le tūlanga le maua pe au o mai tinga. Aleluia. Wa whapena o na le mausali ai le mawhauwhau ai whawhitai la i le fionga le atu mai. Aua e te whewhe, aua e te whete pa te pai. O le leila o na fionga na whai mai la i lea. Aua, o au, o lo atua. Aleluia. Wai wa feta la ile atua ia te o lua ile avia finei. Wa tau tino atu ele nganga le atua mai. O au, o lo atua. Thanks to God. Whai mai, o te whaamalosi oe. E leo i ma ua whai atu se tala. A ua matutu watu e ta watu ri feta la inga. O feta la ia ile atua ia te oe. Aleluia. Whai mai e moni o te soaswani ia te oe. E moni o te tau fia oe. E loo lima taumatau o iai le Hamilton. Aleluia. E kele i o mea wa whapena ai o na apa atu le. Le a ao le atu. E ta aufi. Ta aufi a te olua. Ai le ta aufi a foi olua pe abatu isi mea ta aufi a olua fe mai. Ai ta aufi a te olua. I ona a ao o lo o iai le Hamilton.
Aleluia. Whaftai ai le tama. Whaftai Yesu ke riso. Awa mata wilo. Awa fionga. Ia e mama siasi la tau uma. O e whaalawe lave. I lau whanau. Amene. O te talo la. Ia a vea lava laua fionga pa ia. O se whaamalo si au ilo wa fine malo wa tali. Wa iai uso po aunties and uncles. Wa iai fo i whanau mana ia lato whanau. Wa tui na mai ala mātou te talo. Mātou te tutu whatase o whionga tama. Tō rua pe tō tōru e tui nātu whatasi. Lea tua ia e te talia, e te wha pofonga mai. Ola mātou mana o ngā wha mole tama. Whatu lai le ainga le nei. Ua loa ona latou vala au mai I lau fio. E le oi ma ua po le leiti o sa mo alo vala au mai ei. Ai ua a vea I mātou tutu atu I nei. Ma ala e whape nei ona wha. Tino atu le latou vala au I lau fio. O le mele ori e o mātou loto. Whatu pule ori le fine mū. Aleluia te ma I o latou loto e ana I pe mana una wato I latou lo tono ai tangata mātutua. Suafa manu mari Yesu ke riso anga lele ia li mta mai tai fo mai ton. O le nano fuanga. Jesus. O ainga fo I o lo isa moa le tua o lo ta ua mai. E le pupu ua au a aolo mātou tama. Tama o le ananga fa awhetai lea. E tu ina atu ai lava e lango ina I lātou. Ina ia fa atu mawina lea nganga e fa atu tua I lau fio tama. O le mātou tatalo lea e ala ia Yesu ke riso. Amen. Aleluia, amen. Pastai Malo apa? Ia. Tato whenua ia tini. Ia. Pasai fua apa? Manuia tele soi fua ia apa. Pasai fua. Fatalo fati vala au ile leina sa no mai. Ta lofa. Ta lofa fau. Ta lofa ia te o lua o sila ai o le tua. Oka se ba lai o fa ba no si ia pia. Ile salamo. Ia le ali. Na gona e persia man o loto. Amen. Fa maro si au e fo I meu tigal tino. Man ma fa fitai ia te o tai da fio ngale ri o lo fora pe. Glory to God. A maro si au ai o bato loto. Amen. Ia, ta di todo ale loto mal ma fa. Ia o fio ga ia le tua o ruo so o le tua. Amen. La utangata ba. Ia le ri nei fo ia so wa uria ba manuia. Hallelujah. Mana o ga no matua matani ai. Se o whanau, mana tu whanau o I mamau mai na tarata ba. I o mau ala pa fiso ta inga taro. O manuia I rato, o whatur solo manuia mai wha mai. O pepesi pia nei vai teimi o leo langa. Ia e mai se fo yo te tono te matu kalisia. Na ngona sia wala ngona tangata o le kalisia. Le tataro o lo whanongo mai pia rea pia pia. Nai tangata matua. E ia o lava I dai whanau iti I ia le ari. Ia e mai te fo se au whanau. O a vea I lato o sui vai o le tua o ngaru e fo I lato e kalesia. I wa tupu fo I maona lato e kalesia. Aleluia. Ia e mai te fo I o aolo. E ti ngā lava lo tiro ia e mai te fo I mata mala u whanongo. Ia e le ma whai na whai titia te talo ia tuuba. O whaamaru si au pai pere tua. Ia o dai o uso mo tua ngane mau mai le tarata mai. Ia e leo. Whaangaluina lava. Na o mia lava se talo mo I lato whaamone mole lava. I lo uava ma lo umiga o tawai o late urua. Malu whawhitai wha ala e au whawhitai wha malosi ai whai mai lea fionga lea tu o te salamo I tolu ono. I o vai o I le langi lo walofa. O lava iao lo wha mao. E pei o atu maunga o lea tuala wa mi o tonu. O le moana sau o wha masinonga I o vai wa ola ia te o e tangata atu o fwoi. Glory to God. Lea tuai ma e ulava lo walofa. O le mea lea ufa atu atu ai tangata I le paolo o wapa. E maalilia I lato I mea lololo wa I lo ufale. E te whainu mia I lato I le vaitafe. O au mea whawhiawhia. A wa olo I ate o ele puna o le ola. O lu malama lama. Ia rabala o fia malama. Ta maa whawhitai lo wa lofa. Ma lo wanga le leile atua. E moli mawina I le soifua o le neitina.
Whaau le atua whaafetai ua e tali. Whaafetai ua e tali i le tele o na tatalo. Ua waaia ia lo manui, lo matautia. I taimi o le lelei. Wana i loa fo i taimi o le whainga tāta ma. Ma tau te watu whaatasi le atua le nei fiafi. Ma avatu ia masiana whanau le atua. Anga le lei le atua ilo na tino. I le ngata ia te ia au nisi o mātou ta mama tina mātou tua uma. O whaalongolongo mai. Mātou si ta talo le atua. I le o whaingo fie aso. Ia ila ua fio. Ia epa i atu, ia epa i ane le atua i o lātou tino. O alava foi ni vai o inuina o a mea o wha amoe moe iai. I tali tonu lava i lātou o le wha ato atoanga o mea uma. O la ua fio le atua. Alau tele a tiri lo lātou wha atua. Le pipi i atu le atua i la ua fio. I taimi o le malo si fou o lo fia maua. Taimi o le whaalongo atu e whainga tāle tu i lunga. Whainga tāle sa vali le atu ai. Le nofo to atasi. Awhitai i te taitolua ina i lātou ta mā. Si atu si ana whanau i ngā luenga. Whawhitai tala fia le atua. O lo ngā lulue le atua o na o lau fio. Ia lau a fio. Whawhitai mo sele selenga. Whawhitai le atua mo saito e tato. Aleluia, aleluia. Le atua. Ia manaua fionga. Nenei vai tau pe malolo pe whaini fuanga e malolo. Mātou te tatalo te tu wat. Toi sulu i atu le malosi a wā. Le toi tau mawhai atu le atua. Mo le vai tau fua. Ia isi ana whanau. O whanau. O lātou mātua. O lātou ainga. O ngā luenga o a uma mea unu ia i tamā. Asia si atu ia i lātou. Pa i atu. Pa i ane le atua. Ia la ngona le tangata e moni. E tatalo le tina e moni e iai au fionga. Whaau popo i ai ma le talitonu. O te talitonu i le tatalo o lo tina. O te talitonu le anga o lo tina. Ua uma o na talanoa mai a te au le atua. Pa i atu pa i ane le atua e. Whaafia ina le atua le nei tina. Ia e whaafofonga i taimi o le pongi sa. Whaapena fo i taimi o le malamalama. Whaamanuia le e kalesia. Taimo o lātou mawhitanga. Le tufa atu ma le tufa ane le atua. O mea lava lea. A wale tupu o lo mātou o lo whaleanga. O le te talo lea. E ala atu ia ke miso lo mātou wali. Amene ma amene. Amen, Lord. Taisa, whawhitai whaau. Ia whawhitai, nama ia te unu. Ia mālo te talo o ka talo. Tari tonu, whafonga lea ni. Ana rua tano no whaia pēr na pēr tātou mafutanga. Ere o ngalo fo ia so uma. Ano whai pēr. Ana tua ai pēr tātou mafutanga. Tāno wane ngona whaia. E lava o mai nei aso o ka se mānaia. Ia whamanu ia nea tua ia te unua. Afo ia tua ia inga nei ia to langa ia pui anu o wana mai whaia tāne o langa mai ai. E no ai fia ma ainga whanau. Ia ro whato ia sau. Mai te maari e mai nuho le tuo. O wai le ata i le aso ma le ata. Whamanu ia te ia ma le whanau. Tai lava. Ia manu ia fwoi na weekend. Tai lava whau. E no ai te ai ne. O whaneri. So i fua ia o elitina. Ia. Malo la whata alo whatu tata wala ulunga le laina. Sao no mai. Alo whasanga malome. Tonina. Talo fa Tonina. Sao no ia? Ia malo lava le fa malo si tato ma. Talo. Tai foi mo le fa malo si nei tu la le asia. Ia lava le atua. Ia fa tai foi mo tato sanga mo li na va ia so. Aleluia. Mo au mi se e kale sia ma pa sia wa mi sa tindan si o pa na. Ai o ai o malava. Ia e o mana o ngā māsani lava. Ni whangano ina si o tomato ina. Ma le nopo alo. Ia me se sa ue kale sia to o malava. Nai ta mam tina mātua o ahinga ta itasi. Whai winga ko i te au mga luenga nei vai aso. O awa o ngā nei whanau. Alo lava le tatalo. Alo fo i talo. Ai tile lava mo talo. Sanga i le vai aso ma le vai aso. Le whangaloina fui se ue kale sia o lo iai penisi la tau. Lo whātau turi ai mai tunga al nei o langa. Ina tino matato funitalo pa mole. Ia mai senai o ainga malaura. So sei tu le lalo langi ni Samoa. Ia mai se fune nei atu no nofo mau ai.
whanau, tai tō lua mala tō whanau, o i fo i la tō ulo whātau toria te mai tiungai. Glory to God. Tono mauta malawa. Ia e mai se fo i tono so se whare mai. Wale o nei tangata mati. Amen. Ai whanau. Ia e mai se fo i nei wha mai o lo pesi mai fo i nei vai tai. Wale mo i na lava o se ele fo i nei whanau. O wa whai nai. Hallelujah. Ia mai tua tu fo i au whainganu e ngane tua. Amen. Ngāru rue so se whata whai taulanga. E mai tō lunga i ala leo TV. Whātu pulangona, whātu tele aile a nganga tari tōna. Whātu tua ile a tua. Ia o mana onga nā tu ina atu i ati o rua nei tūlā. Amen. Ele la waltalia mai ele vala au. Praise God. Hallelujah. Atonina. O lelele i o le atua. Amen. Va ai oi. O lelele i o lau memory ia po o lau mana tu natu i mea. Alea e te saunoa mai. O le o matu whaarongolongo te tonu fo i o lau whaarongolongo mai le to tele o le au whaafonga i le nei. Ele nei fo i afiafi. O e fo ose whaamanianga i te tonu o le tātou por kalame. Whai mai la tala tuspa ia. Whai mai awa o ye o wala watua. O le wata o filo lima tau matau. A whai lai tau filo lima tau matau. E tai tonu fo, o tau fi umai le tua. Ia mea umana e te a. E te fonga mai i le aso ma le aso. Ua e tala ina mai. Ona o lo fina ngalo ina ia whaamanu ia le atua ia i lato umalamba ua e tā ua. A le tato nunga le iai, e leima sesi o lilo le silofanga le tu o i lato umana e tā ua o lato swafa. Mai le tamao le ngā luenga se o atu i e mātutu o le ekalesia. Ari ngatu fo i lea wa o lava i no fo alo o le ekalesia. Ia wai tā ua fo i o ainga i atu no mamau. I oi ma whanau uma le atua o ngā luenga fo i o lo whenga iai. Amu ia i lātou. O lo estina o lo taulongolongo ina. I lātou i luma o le atua o tātou tutu whātasi iai whai mai. O le o whai atu i atu i aua e te whewhe. Whai mai. Ngai le whai mai o au o ye o walo watua. O le o tā ofi i lo lima tau matau. E a o e lava i te tautau wane tautau atu. Anai tā ofi e le atua lo lima tau matau. Pai mai o le o whai atu i atu e, aua e te whewhe. O le whaamalusi awi o le atu i atu oi. Pai mai o au o te i atu oi, o au o te whesoa soani i atu oi, o lona winga. O ata utino mai e le atu i e tari tonu i ai, o ia le o lo whaima whesoa soani, o mana o ngā umane o ta ua mai, e le nei a fiafi. Aleluia. Apo hafo ila wale to atasi oi. Ale wato o tele tātou. To rua to tolu. Ia le wato a whātā tau ne fiafi. O le vi inga le mali whaafitai tātou te tali tonu ina ele mana o le upua le atua. Mea tātou wala awatu e whaafufonga mai. Aleluia. Mea atu itu i atu. E ta tala ina mai. Aleluia. O le mea la tātou te tali tonu e po o alava mana onga loloto, o mana onga mamafa, o mana onga o wha mai ma mea uma tātou te tatalo ina le swafa iskeris. Ia mata e whaaleanga ina. Ia noti lili i ina. Ia a upenga uma le fili ma ave SME wha atupo i siama. O siama o fulu, o siama o tale, o siama o so se tua i ngā mai, i olo wha labi labi. Le atua ua mata wiloa. E tele i whaia ia mea ua alo fina ngalo ia ola manuia o tangata. O lo fina ngalo fo ia ola malolo ina alo wa fini. Whaafitai o lo wa fini o se tangata e tau longo longo atu i ate oi. Wa ve fo ia se tangata tau longo longo mai te tono o le matou. Por kalame le nei. O le mea lea e whaafetai atu ai molona so i fua. I lato uma o ena ta ua o e matutua se e o pito i titi. O e o i atu mu nu mamau. Maela tamai. O le atu nu uma i saa mo o au na le atua. I so se fata whai taulanga. Lo mātou atua. Tu ina atua mātou loto whaatasi mai ia. E tali tonu ina le mana o la ufio. E le pupu o a au. E te a apane, te a apa atu, e te a
apa i fo le atua. Wai o mawhatia matinga ingina ta mā, e te wha mawhanawhana, e te lawe ai, e te wha malolo, ia wha whetai mavi, ia la walau suafa Yesu. Amene. Amene, wha whetai tonina. Tai te, ni lawa fo i moli tadia mai elu. Manu ia tele o ele tina. Ia. Ia, lofangi e. Tai lava. Ia le malo tino le loto. Tai lava. Amene. Ia. Asili le anganga, wale se angai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Olu au nai. Tai lava. Au vinga. Alo fa tele mo olu nei po. Amene. Pe fo isau lo tu mai le foi. Ia. Ia lava le weekend. Tai lava. Pati ia. Amene. Amene. Sai foi ia. Fatalo fatu i le whamalo ia toi unu sa i mai. Tolu fitu fitu ta silima i vatolu o nā lawai whaasoa mai o le lawai mita i atu le laina. Tolu fitu fitu ta silima i vatolu ia le atua le neia fiafi. Maana ia le vala au mai anai. Ma le mala au mua le ne ta umai wa yeli suinga. Aleluia. Iwe, i pe i wha, manai tātou, le tātou au te talo a lea. Ai o ai lava o, ele i wala au mai, ala a oti le fi wala au mai, wala au mai. Ia o le ua maua le tā kō, sauno mai, ua maua atu. Ia, le anganga fia i nei tūla, ia te o lua whaletua le pol kalame matango fie, ala le, mana ongo le tātou atulu. Ia, o peisa mea fia, o te tau pati mai le u whale, ne i o moa se awa noe, e watu ai o mana onga, o le nganga ia o le atua, e tau loa o na o whaatino atu i mana onga ia o lo ia tea. Ia, malo wawa malo o whaalo le lava. Talo mo i maa ua male tamai ai tau, ai le ngata i lea, si o a inga i Samoa, pa pe fo ili matou a inga poto i nei ni sila nei, ai mai se si au whanau, i nei atunu o lo o au mawai, mata ape ai awa, le whai ngā malanga mai le fia, o ua maua fo le amanoe o mai le nei atunu, pa pe fo i ona avatu o mana onga, i matou whai au Nasareta, o maa, so se pata fai tau langa i ngata i lea ia o e kale sia uma wha mole mana umia se talo mo i la tau mole ava mal wha alo a lava Malo, tamali e Malo fo i putau Le fionga le atua le anga olo e ia tatou E moni lo uanga ngai te wha alolongo lava i luma o le atua A wama ia te ia lava lo ufa amoe moe E moni lava o ia lo upapa ma lo ufa aola tanga Olo mawalunga i le whaanga i na, aleluia. Ta maa ua mātou atu i o luma. Matala maali e lo wafafine, ia mai tau le a inga atoa. Whawhitai lo walofa le atua, whawhitai lo wanga le lei le atua o lo manuia, a o lo fia maua atiri le atua. Le mafutanga mautu ma lau fio e ala le tatalo. Isi atu na o latou a inga i Samoa, a inga poto le atua. Ia e mai sifu a inga o lo salalau ni usila nei le atua. Ia o le tangata malona a inga le atua e. Ia lava lea e nofo lava ma tatalo atu molo na ainga atua. Ala e loa mai fo ia isi o lo tatalo lava lea tua whawhitai o whai ia ma e tau mai o lato manao. Po alava me mana o mia lea tua, o ainga lea tua. Tele o mea e whianga iai, wo o le taimi vevesi o Samoa, o aso whanau, o mea e whamanatu, o a uma, ia po o aifo i o maua i le wala aupa ia, e a awhia uma i lava i lato. Ta mama atu te tatalo, ia iai la wafio, ia iai le wha moe ma le loto te tele, e whai mea o lo wha awhiangai ma i lato, i le nei vai tau, o watu ni mea i o lato lima le atu ai. Atua ina ai le atua, le anga le leima le alofa ua masani ai le atu nuu. Whaafitai fo i whanau o le nei a inga i New Zealand pe o le wala au mai. O lo o asia si mai le atua, ia manu ia le asia singa, ia maua se manu te le ina lo lato iai le ea malu, ia o New Zealand o lo mato iai nei, ia toe maua le malosi, ia toe fo i atu i Samoa. A o lo ua lato i loa e ta i mana ia New Zealand, maua i fo i nisi mo i mitinga o le a inga. Po o afu o fuanga o le rumanai, whaafitai fo i o lana wala au mai, whaive au uma, o le lotu Nasareta le atua ia o au
whaawhiangainga o e ua e vala a wina le atua. O e tu i le pule laa e tutu i le pule laa e punou le tatalo le atua e asiasi. Le atua e o hao au fionga le atua. E wha amalosi i le wha atua o tangata. Tatalo le atua to e tului le malosi le atua le nei vai tau fou. Pa i atu pa i ane o ame o fia maua le atua e. Ia mana au fionga le tapenanga ili. Sa ili ilinga le atua. Ia langona lo si ufofonga ili. Ile aunga ni atu ma le tatalo atu i taimi o whaingata le atua. Ia e tu le atua e ia e whaailoa o a ule nei. Wahala au mai a te au. O te le tu ua o tau whamanuia. I tu e whao a lato ngā luenga le atua po New Zealand. Po Samoa nisi atu nu o le lalolangi. Le atua asia si atu e iloa lava i le tangata. Pe o tā vita e iloa e ia lo nā atua. E sā ili o ia i le atua ta mā tau te tatalo whamanuia. Whapena foi le e kālesia whawhitai mo a lato tatalo le atua. Io ia pe o se vai puna le atua le puna pea i le aso ma le aso. E alofangia i lato i alofangia a inga. Ia e mai se ni fuafuanga o lo whianga i mai lato ta whamanuia ia talamaria mai i putau whamalosi ia i la ua o ame o tinga le tino a uma le atua pa iatu pa iane pa ifo le atua. Le malosi o le tangata whaatuatua e whaapea whaafetai ta maa. Wa e pa i mai, wa e pa iatu, wa e pa iane. Wa ulangona le suinga. O le tatalo lea la atu ia ke risa lo mātou wali. Amene ma amene talamali. Basta jeli. Le ava mal alo e momoli atuai fastai ia upuina lua fona awale fengai ai mana ongo le atu. Lo papea ona alanga ina ile vaias ma le vaias a ia tala filia li ia whangangao e le tua a wala tau nu ai tonu a inga pana ia ai fo ile vi inga i le tua ia alopate le atua mo olua whapea sau ia aftai lava le ata iai whapea ia soifua ia soifua ia soifua ia whaatalo whaatu tata wala au le ngaleina malo le onsa malo lava sauna vai falava Finoka. Finoka? Ea. Ko la o ku ngai. Oh, malo. O fa ya ma o le kio. O fa o no ngai. Ko yo sa ngonga. Ba ngai le fa malo si. Aleluya. Oi, eo. O lo ke go fongi fa le ona ka ma ku. Malo fa. Malo le se fa le tanta matule sorry. Ye te Procas, Mount Auburn. Mount Auburn. Ai Mount Auburn okay ia le tu mai sang ia okay if you can follow le kio ia le ko kawa ho le kio ahora wa is going over o was going up for li west going on oh so le sa wa le kio so wa ho le ngor going ia okay ma sang ia is going on ai ai ko fa no ke no sango foi maria me fa malo si nene ma lo fa malo si ku sai wa ninguém se afi eu que não foi a falei eu falava falava lá eu ficaria com rua em Sila eu malo si ho sama eu vai a sua cula que ancoa e a ficaria mas vai mal mas lo ma cole ma que em um mais pero mandou bem e para uma coa eu Alela ke kala o ko ia mai te se lo fa bagianga e yo fa nga e mo pela ko le o mal mal para o kala ho fa ia ko ang loko ma pu ko le di ka kalo amen wa ma sangi yo a o ke roku ko riko ia le le tua yo ke roku pope ia o ke o fa yo kala o le fa yo o se roku se lo ma sa se lo fa nga e avea le roku wala a ko wi was ko sanga wow vi ia tua ko sanga sa we a ko ri was ko sanga aleluya le la ko malo si wala o mi o sabari praise god sabari ki nga wa le ka ke ko ru sabari ia alo lava
Nea ngā reo ke whānau kule ki au, hui ro sauanga. A malo si mai eri i. Hora ka kalanga i neri wha mole i lea. Wha malo si mai amo si ma a inga. Ne hoi ngoko mai e le spiko i ongo. I marape. Ai makera ngo whakasi. Ia. E ngo whae o le spiko. Le spiko i oe. Ia. Kambangi ani e. Ia. Ia tu mai a sanga. Ai ngo whae o i au whare. Noka, tu mai lo fina ngalo ia sanga ia tal sanga e. Amen. Talo atu mo oe le a inga le whanau ia malo. Ia ia ma whaane ne eina le swa fo Yehova. Amene. Ia ila le tatou nunga e noka. Aleluia e noka. Ia ole asola le nei na whaia Yehova. Tatou te oli ma fia iai. Wa le ua e bala au mai ni. Amene ia. Pai mai tala tuspa ia. Ia. Fiafi kai mi ke ala ka ao. Ka siku. Ka le o wori o wala. Ia tamama tala oi. Ka lo le wal mo o le afal fiku o savari. Ia le. Ka o le ne pretse soe ka o le wal. Ma lo lava. Le la o talo atu. Ia. Ai ba ga ia le o fo. Ia, le o talo atu tama. E foi ka campanha rama. Le vai ma ko. Ia le. O le sipiko ai foi. Ia le. Ia. So te talo atu longa o le fatali si tatou bala au. Ia karo ia o lua na lo ka fe ai. O kwa ka i de kwa video kwa i foi. Ia. Glory to God. Io au fia ke. Ia, o le. I lo pol kalame. Ia le fa malosi. Amen. Malosi a e kakaro. Ia, leva mai tala tuspa ia. Ah. E noka ia. E ui ai na matutua. Ai fua mai pe lava. Ah, ia. Ia ai lava le tua i lau. I lo. Fa pena ona taulongolongo mai i le nei afia. Avea foi oe ma se fa malosi au le to tele o ila tau. O e olo fa pena ona fa fonga mai. Ua iai le soifua ele matua ua e o iai. Ia, pea le tala na ufai atu. Fai matala atu spa ia. E ui ai na matutua ila tau. Ia, ai fua mai pea lava. Fai mai la ia. O mai pea ia tau. Fai mai o mai uma ia tau. Aleluia. O e mawhatia matinga ina venga. O au fua e malolo ai o tau. E mana o Yesu. E fesu ia tatou a venga. Fai mai ia o tau a moina la wamo. Mai ia whapena ora whaoa o mai atau. Leanga maluma le loto maulalo. Hawhitai ai lea o se langona lea e mātango fia fo ina i yo walo. Aleluia, o lo whapena. Ona lātou tau asiasi mai atu. Oi, maua i lātou le whamanianga a le atua. O le awa i mātua. Wha leva ina ai le soifua. O le tatalo la. Ia whapena na whaafua loa ina atili e le atua lo soifua. Ia mai se forti na awhai o whapena na whaafonga mai o ia. Ia e se lelele o le atua ma le mau o le awa noa. O lo whapena e ui aina mātutua. Ia na e rute tu whata si o tua ile olua ile nā maota. Saunia ele atua awala e whapena o na tausia ai o lua. O le whamaoni le nā o le atua o le tatalo. Whaafia pea e le atua lo lua soifua. Ma ia whaafua loa ina. A whai ngā malolongo le nei pō. Ia momoe ma le fia whai se miti matango fie. E whawhangu o lua i le tae au. Whamanuia i le nāwhale mai. Whamanuia i a li ima tamai tai fō mai. O e o loo tau sia o lua. Mai lato uma o loo au ma wai. Ia whaafetai tele lava tama. Alo whatele mo o lua. Malitina i le suafo Yesu. O finoka ia. O gei finoka le suafo Yesu. Amen. Oi. Se foi ia finoka mai fale atuna whawhitai wala au mai. Ia, manuia tele se foi ia. Ioi, se foi ia. Toi wala au mai, ia nai taimi e whaisina umi ona o le whaaloalo lava i sita maa whato awala au mai. Tolo feti ta sirima i watolo o lo whaatali atu ma lau pōl.
Lo ua ngā ngai wha amanu atu ia Iova. O mea uma o i te tonu ia te au. Wha amanu i lona suafa pa ia. Lo ua ngā ngai wha amanu atu ia Iova. A ua fo ine ingalo ia te au. Se mea tasi o ana mea alofa Iova o auro mātou ta mā. A o mātou whaatali mo se o fia wala au mai le atua. Po o iei sesi o ilunga le social media mātou te tatalo. Ma si i atu i lātou sesi o lo fia maua se tatalo. A ele o iei se nau nau e wala au mai. I le whaapea o lo o le nau nau i lau fio. O na o mamasani lava i fia whaalongo. Pa i atu, pa i ane pa i fo ua au ta mā. A si atu lo wanganga i ate i lātou. O ai o le lava le malosi. O ai o iei ni mātanu mānatu na tunga le atu wai o le o vai vainga o le vai aso o mai le whai unga o le vai aso le atua mātou te tatalo turu le malosi mo i lātou le nei vai tau whamanuia a inga whanau ia mai umai tau ia te i lātou i le suafa o ke riso o mātou vala au atu ai. Amene ma amene. O le o saure tā kōl. Ia, sau no mai ia. Fasal fastu ia se olo la usu ia Kristo Yesu. Aleluia. Aleluia. Soy forma o malang manuia tau samsalo. Talofa. Ele astua famalo si au ia se olo falestua. A war fasta uno ina nei porcala me mata un ofie. Es fala yo vai hasta estas. Ele ali. Ia fasta ia malvi inga fanu lo ne afia. O ka se mata mo fio mo mau ata samalo ne. Amen. Gale o le atua tatu te wha foi. Amen. O mana onga foi tatu ina atu na vai aso. Aleluia lo te mama. Ai aso. Vi ia le atua. Aleluia, si au whanau, aleluia. Amen. Alele mai, ma ai a pia whanua ina le whaunga le nganga pa ia mea umasa o awaia. Aleluia. Ia le atua soifua, whaftai pia ia te ulua wharestua, e ngalo tei pe ia o se le pela fo ia to se funa o whamanolo. Au leo toa iwa fo whaftai. Le la le man ele ngalo whaftai. Fo ia tu pia ia te ulua wharestua. Ona mei whamanu yanga o maua. Mai le alo fatu no tatu tua soifua. Amen, aleluia. Ia tua foi o mana onga i se au whanau, te to lua mana e la tau whanau. Mai a ina fi au mga luenga nei vai aso. Amen. Foi a onga, le vai aso foto a fai a lato price giving. Ioe. Ato statu stalo, fa molmone fa tau nuina i le alofa ma le anga le mai o le atua. I au le unoa, ai fa aftai le atua. Wai man manuia nei vai aso. E au mga luenga a toa ma o onga se o whanau fo ia tunu mamao e le ta ua me o lo nofa o sila fia le atua aftai tau sanga malome aftai loto alofo fo ele atua ia e lato fastau nuina i o mana onga sa tua tu e lato Ioe, amene, faftai tama. Enga sa boa vi ia le li faftai le atua i mea oma wape ana le sea noa le atua o te lewa aia nei manuia le anga le fo aia e lato le whanau Amene, amene. o le tunatu tatou fontalo ia whapenar whamanatu e nganga pa ia o la toloto au wane ngalo le atua soifua whaamua mua le atua i mea o malato te whaia ma mato whaia na mato whaia le pea leo o lo na mamalulo na mato ngofie o le pa ia le mawai leo noa ia o mana o fo i whaamalmole atu no mamai a inga uma lo au mawai le sa ua usila fia le atua me o lo lata ua mawai a inga fo i hau wai moli mai alo whaanga mo o lua o lua whanetua ma tato au fonti talo Lianga mo ila so mal fa malo longa le atua ele vai le uno ala to se lo ina lava lo mo le atu ta sanga mo ila so fa mo le no men ta sanga tu lo sa no me mo le fa popo ina lo swafa fa tu se ma to fa ya usini o lo na swafa o pe o pe ya fa mo le watu ta to fo talo lon tau tonga lo mal por vai nei le o mal nei vai aso ale tau no vai aso nei o le vai aso fo fa mal mole su atu tato fonstalo tamal a inga su ngot fa fenga la salma lama mal vai ala silasio le kali si ai sini is fo ya tu le su lo tele sal tono ma mene fo i fo mai tai fo mai le poto mana mai no fa man fa maoni fa ia umai nei ngaluenga ai sile ona vi ia ile atua fa amole mole nei umilo taimi a umana onga petu atu fa amole mole fa mia sa fa na se solo fa na ana lo ta fa ta mo ni sila nei foi
ia le anga leo le alofa i le atua i mea uma. Whaamia le atua ia te olo fale sua. E perfa unga le anga pa ia, i olo sino, si le lua nganga ma ulo langona. Au wane por kalame masa ngofie, whapea fo isunga ia sau, olo fasoa ina o masa ua wanoa. Vi ia le li, ono sofa pele isu kerisa wa awala tai, alua suai, o mana onga nea fiafi. Ai whafonga mai. Aleluia, aleluia vi ia sanga o mama. Lua konitum ta upo e tolu fa e po se fulu maleono. Aleluia. Ia o e sau noa mai i le matango fie ma le lei o le atua. Aleluia. Ai mai la le tala tus pepe ta i e li liu le li. Amen. Ona ave ese ina ai le o le ufi ufi. Aleluia. O lono winga wa ave ese mea na sa ufi ufi e manuia. Amen. Aleluia. Awa whape na ona whae loa whai mai. O le alii, o le anganga ia. Aleluia. Whai mai, o le mea o iai le nganga. O le alii, o iai le sa orotonga. Awa, o lewa vese le ufiufi. Sa whape nana tau mate ai le langona. A o lea la whai mai, o le alii, o le anganga ia, o le mea o iai le anganga o le alii. O ye sa o tonga I whawhitai. Awa fo i o le tina e nau. I le awhionga le atu. Amen. Yes. Pai mai e lola I e lea. Tō anga e nau iai. Wafe me. Awa e te whethi. Awa lava ne e whitepa te pai. Tū maua I lo whātua tuanga na. E te lo whetala I le atua I ate oi. Pai mai o au o lo watua. Aleluia. Pai mai o te whaamalo sia oi, ele I umali whaamalo sia o le atua I atu, o ne sila fia fo I le atua. E te le I au nau ta inga, e te le fo I au mawhauwhaunga, e te tatalo ai, wale na olo a inga. A o le kalesia, a o sungai whawhenga inga, a o woma e masani, o e mamau mai e lata mai. O whalawa I tele, ia le alua, o lo mana o ngā tatalo. Aleluia. Whai maila ia. E mama siasi la tō uma o e ita ia te oi. Aleluia. Amen. E whai mai a vea ila tō e pe wai le ai. Pe o e wale ai. Mea la le fia oi. Fia lava oi awa. Whai mai la fio ngā le atua. E fia oi. Whai mai e mama siasi la tō e whatawemu ia po e la tō te. E whai upo ia te oi. O le leile na o le atua. O le vai tauli nei o le soifua. E le o te mana na o mia ai so tātou wita fua I nisi tangata. Pe wharongo longo ia la tō tala e whai. Pau lava lo tātou li liu ese. Tātou li liu atu I le atua. Amene. Awana te le tu la fo ina I tātou. Aleluia. Manatua. Walata le to e fio mai o leli. Amene. Pamele ia tātou wala sauniuni ai. Ola whaataritali. Ia I lona tātou whaataritali mo lona toi a fio mai. Ona o tātou ilo. Ele whai ngofi ele aso. Tāla tuspa ia. Whai mai e o aile e mole mata. Ele se ai ele sao ai. O me la le fa malo sia atili ia lo soifua ana malo soifua au na ile atua. Ele fa pe foi wa ve ma o ni tina tatalo. Ona ele tatalo mai ele mo maua. Amen. O le ngalu wenga lea. E tatou te tatalo le tasi mo le tasi. Wa fo o le fina ngalo le o le atua. Amen. Ina ia whape nana tātou tau whaisa ili uma. Ina ia whape nana tau whaamalo sia uma lava tātou. Ona elo tātou whaamoe. O le whaamoe la, ele o se whaamoe e whaia eina aisesi. A le whaamoe paua le whaamoe. O le sa ili ei e manu malo. Aleluia. O le mea le elo tātou tu. E mana o le tu a be tātou tangata manu malo. Ona ele oni tupe poni auraponi a rio le tau le manu malo. Ai ole ola e whaababau. Ia lava tamale alo male ngangpa. Ia ila ta umana e ta ua le atua. Ia whape nana whaola ola ina e le atua lau ngā luenga.
Te talo, tautawane, tautawatu, si ane, si atu, si ifo. Talo atu ile tu ele nganga whaafitai, ma le nganga bibi ona o mea wan whaia. E ala ilo usua whaisu. Amen. Amene. Amene, loto mama. Lele lo fole so sanga na ino o lo fofonga. O lo si fofonga. Mata mofi au wane po kalame. Masta ile tu ile ni upu pelo upo ta watu ya lo. Ele ma fa na misi lo o lo swa fa sanga molia. Ai mai se fole nei le jo. Na fo talo fo o lo mato lima fatasi. Ela ngoina o lo fonga lo si fonga. Esraeli. Famanu ya sule suya elato fastai foi mo langulang mai fastai tele mo fongaina umana onga le table po talo nai le sua ya le sua se olu le uso tulo lava ya olu mamalu familia le sua me uma familia foi ya sauma leitio familia le fon talo ya ele tala le ngangol falo male ava stawai ona sofa pele su Cristo amene Nene ma mene. Ia soifua ia whawhitai lava. Ia soifua. Soifua. Whatalo whātu il wala au le laina sauno mai? Talofa lava. Talofa? Sauno ia? Ia, amore mole lava. Manga uni esikal sanga mo sia o kamala le whare mai whamore mole. Ia. Aleluia. Oai o whamore mole, oai le saunoa. O pola le telefongi. Pola, talofa pola ia. O sia utama o lo o il fale mai. Whamalo, tātou tau whai whamalo. Amen. Ia. Ia ea, ole tātou tatalo nā mo sia utama il fale mai. Pola. Ia, il fale mai, chakari sia kama whamare mole. Mai wā. Ole ale me. Ole ale me. Tūlanga na wa yei i sio walo. Ole ngā fwenge. Ole fwenge le depression. Oi, depression, yeah. Hallelujah. Ole ngole loto popoli. Amen. Anxiety. Yeah. Ai lava. Kalo fai. Fai mai lea fionga lea tua. Tatou wope i wa o oele nai wha moi moi le tatalo. Tatou tatalo wha atasi mai i. Fai mai lea fionga lea tua. O le nofo i le mea lilo i ai le siri esi. E mau o ia le paolo le ona le malo si umala. O te wha apea atu ia i ova. O lo umalu o ia malo u olo. O lo ua tua o te wha atua i a te ia. Awa o ia na te lawe a i a te oele mai lei. A le fai manu. Ma le wha ama i o ti a i ova o au le mātou tamā. Mātou te tatalo wha atasi mapola. Ile nei a fiafi le atua ma e uma o lo ia ina una ta inga ona o nai whanau nisi o lo maua ile nei mai o le mafau fau le atua o le popole le atua e na o la wafio e te sila fia na e whaia le tangata le atua mo lo vi inga na e whaia le tangata le atua e tautua atu ma tau atu la wafio ile nei taimi o lo ia ia whaina ai mātou te tatalo ile suafa o ke riso mātou te tutu whaatasi le atua. Ma mātou whaapea atu i la wafio. Asia si atu le atua. Ia te ia le atua. Ia whaao ngā ina nei taimi le atua. E olo o waaia ia le atua. E olo o whai mataita inga ia te ia. E olo o vatu le tau mafa. E olo o vatu mea uma a walo na soifua malolo ina. Ta mā ia ala atu ai le alofa. Ina ia iloa mai e siana tama. Olo o iai le alofa i nei tangata. E mana tua ai le alofa i le ainga. E mana tua ai fo i e ia le atua ai. Ni ona mātana tuna tunga ma ni ona moe mitinga. Le atua mātou te tatalo i se potu o iai. I le suafa o ke riso le atua. O le moenga o le ta oto le atua ai. O a lava ana vai o lo o inuina le atua. Mātou te tatalo whaava noa. Whaava noa atu le atua o laua fio iai le mana. O laua fio te taitai. O laua fio e mawhai ona e li ua mea uma le atua e. I le suafa o ke riso. Asia si atu le atua. Ia wa ai ae i le osoa e o le lai le tae au. E tai mana ia le aso i whafo. Wa ai atu le mana i o tau mawha. Pei lava o le kuka si o tina. Wa ai atu i lea mea ma lea mea. Wa ai lunga o na whaapea le o ia. Ai o le atua o lo
o lo tāpua i eilu tina tamā. O a mātou upu ne i tele, a o le mana, ma le mālosi o la wafio le atua. Ona o le vala au mai o le nei tina. Ia mai e, o maniti o mātou tino wa mātou te iloa le atua. E iai au fuafuanga mana mo le nei teine. E iai au fuafuanga mana mo lona lumanai. Pei ona i feta lai tamā. Se māpusanga mo ia i le nei vai aso sa le atua. Mea umana mātou tatalo ia mātou talitonu iai. O iai se tusi pa ia i talaane o ia le atua whaasino tonu lava i le mea i tatala atu iai le atua e te feta lai mai iai a te ia le atua po le a lava le pongi sa po le a lava le pongi sa o lana vaai le pongi sa o le po le atua tango i tatala ma vaai le atua whaangai oi e oelo na tino le atua e whaangai oi lo na loto whaangai oi ia o na toe maua moe mitinga le atua e o te fia manuia whaamanuia tamā o la mātou tatalo lea whaamanuia ia pola le atua malu puipuia le ainga le atua e i le suafa o ke riso o le ngā oi lava e sau e ngā oi le ola na e au mai a o ke riso na fio mai ia maua le ola ma ia sanga maua atiri ai pea o la mātou tatalo lea le atua ia mālosi le alofa i ainga ia mālosi le nau le atua e whamanuia pola ma siona au ainga uma i le suafa o ke riso o mātou wole atua i amene ma amene pola Mene whaapitai lava mo karasanga mo se o kama whamangia lava le atua ia o rua malua ngā ruenga pita tai pola ia soifua ia o ele uso ia soifua ai lava aleluia ia malole on sai fatalo fatu tato vala aulunga le laina sauno mai Iosefa reke fongi. Oi, talofa Iosefa. Alo mole pamalolonga va mole. Iosefa foi leva la au mai lava. Iosefa. Malo Iosefa. Aleluia. Aleluia. Sangale sauni atu. Iosefa. Ia. E tele ni pese o te loa o pese o vi ingo le atua. Ia. Ke loa oi. Ia. O le vi ingo le atua e sola i le tele o mea whaalabe labe ma mea leanga. Walu, whamai i atu i auto i a Iova. Awa, e whaaba vau lava lo nā lofa. E o atu lava lo na wha maoni i oi. I lea tupulanga ma lea tupulanga. Ai te ilo oi, a vi e atu nei, e a fio i fo le atua. E tali lava o tātou mana o ngā e le atua tātou te aia. Ai e vi iloa. O nā fio i folo leo le atua. E a fio i folo le atua le mena te iai. A whaila e a fio i folo le atua i a te oe. Tuangane i a pole atali i fo i se tu lo. O aila e whaasanga tau mai. O ai e whaasanga tau atu i a te oe. Pe a fio i fo. I oe, pe a fio i folo le atua i a te oe. Wa fio i folo le tupu o tupu. Wa fio i fo i a te oe le ali o li. Ai, o le awala whai mai. Vi i atu o to ia Iova. Pa manu atu i lona suafa te iloi. Te iloi te le a pese na te silo fia a. Vi i atu ia ilo tato wali ia pitfa. Te pese atu whaafeta i le. Ke longa umale si pese ko e alu le si pese wa te iloi. Pa pe o ke le iloi e se le maali o lo leo. Ba e le pese vode de pe alaka ba de oki o fefe ai. Ia le nala, ia wa vai le tele o mau. Pena ia vi inga. E se le tele o pese mana ia. Oi da pula. Amene, amene. Nala, ia, oi va aila oi. Ia, e pene ke moko e pese ke lo, ia fio i folenga pa ia fia. A pe boi. O ka se manga ia o le siu fofonga. Lata mai de oti. Awa o fefe amene. Ia, oi va aila. Bui e loe lele e lome la pese. Aleluia. Ia ole a. Kuma ia sanga Sefa. Whatever aila o Iosefa. Ai oa, o te matua tali tonu i le mea o le vii i le atua. O le vii inga o le atua. A wai te ilo e te pese lo a fio e folole mamalu o le atua. O aila e whaasanga tau atu i ate oi.
Glory to God. Hallelujah. Ia lo mātou tama. E tu ina atu pia I laua fiole mana o ngolo watali. Ia maua I ele langona o le loto fia awa fo. O le fia ia te oe. O lona malosi le na o le tala na tu spaia. A fia I tātou I le atua. Ia wha pe o le asisi me wha ali atua le tātou fia. A tātou fia te pese. Ia. E te pese atu I le atua. Ia ona fio I fo le atua. E fai tama o le mea lea, o le te vivi atu I atu e, ave ese ma le ti ngā mai, ma le wha lave o le o te pese ma fai di inga I atu, oi. Alleluia. Wha manuia te le loa tali, wha fia elona loto peuru, fafo peuru fale, a ta oto e fai elana fai ngā malolonga o te matua, wha atonu I mea lea ngā umalava, o lo wha lave I tono le fale ne iane alia ese ma le a. Tau ese ma le fale o lo ta oto e le atali o le atua. Ele su wafa manu malo Yesu ke riso. Amene. Amene. Amene Josefa. Koe. Ia, tato. Tatalo. Ia. Ia manuia tele oe. Look after yourself, Sefa. Manuia kesepo. Ia, soifua ia. Soifua. Glory to God. Ia le atua talo fai a tonu o le nā ia ili tau nau ta inga o tau whaafafonga mai I ta talo fo I mo I la tau. A o le nei taimi a o ia ila wasiava no lu mata wa agosa vali a le taimi malole ta talo sanga o le ta talo le nei mo e uma a ma tai o sifulutasi fai upu e lua sifulima e ia isisi o tātou e le e a foi e le ilo ina le nei salamo le nei salamo fai mai le fai upu e suli mai e o le tolu se fulu ia o tau o mai atea o tau uma o e tinga ina ma mafatia I avenga o a ufo I malolo ai o tau a moina la uamo ma I o tau faa o a o iatea awa o a uleanga malu ma le loto maulalo ona maua lea o tau le malolonga mo o tau anganga awa e avango fie la uamo o la u avenga foi e mama ia tama ma tau te wina ma tau te faita wina wa fionga ma tau tali tonu pero feta atu mo e o fa no uma o e ona o e wa pele wa amia ila wa fio le atu wa fa ma fana pa ia tu lo file mu fa ma losi ye loto ma fatia ia fa fangu mo fa atu pule fa moe fa atu la ia ile tangata e tepa ia te oe e ma wailo na fisoso ani moni fa ma losi atu e ala inga luenga moli ma watu isi uso ma ainga ke risiano fa ma lo ile loto momo to le loto fisoso ani ma le loto alofa io mate tangata e fisoso ani le dei vai tau le faingata fa pena fo ie o lo ngase o wo mai masani e moni o la wo fio te tau ave o matou tinga e te tau ave o matou fa no o fa lava e malolo ai matou fa atupu le fa atua fa atupu le matou pi atu ila wo fio lo matou ono sa ia wa o e mali ai o matou loto le atu ai ingalu wenga le uma o lo e faia fa manuia fo mai tau si mai ma ainga ono ngalu wenga le pa ia tu lo nganga ainga ma matua fa nau mauso mai masani ele ngata I New Zealand au atunu uma ono nofo ai fa afetai ile mea alofa o le fa manga lo ina ma le saulotonga e ala mai lea ia ke risa e mana tua e o ngā lulu e le to ese ma e ono nofo vava ai le malo le tua e asi atu pa ia tu lo nganga pa ia ila tu fa sa o loto I uma o I fale puipu fa ma losi a inga o tu ua fa afetai ile le leinga ua uma ona e saunia ia e pa ia tu ile alofa ia avele nei vai taimi e toi fuata ia ile tangata iana fili inga fou ua mavae mea tuai fa auta e te faia se mea fou fa amanuia la ua fionga ia avea ma poutu lau upu ua fionga ia avea ma poutu malosi ile tangata iana fili inga fa amanuia ia fa manuia ia au na di tatalo male ana pongi ele ngate le nei polo kalame New Zealand e kale sia uma le atuae ai mai se le lalolangi atua le atua fa lau tele o lato fale ia malo losi le fa atua ma mautu ia wa fionga fa pena missionary uma le lalolangi malu puipuia I lato le ola le atuae talo sia sunga ia lui
lui ma ane po ni whaasio fuafuanga o le tala ina o le tala lelei le sauni atu mo Uganda le atua e le atua mātou te tu atu le au atoa le atua a o tau mawhai le atua e tāpena ia ila ua fio le atua whaalau le ala le atua whaafetai mo le wala au ma le nau olo i tangata e fia maua ua fionga le atua e vi ia la ua fio ona o keriso tu atu ia sanga po Iesisi ia amene ia e wala wat fo i le atua inisi fo o tātou te talo amene olo iei fo inisi olo iei ni a nganga vai a whai mai la fionga le atua i le salamo i ono sumatolu whai mua le atua e o lo ua tua lava oi e sere fio le atua ai tātou tau tino atu i ate ia mane nganga wha atua o lo ua tua lava oi aleluia ai e ngise mea ki whaku i sa wakali a lai whai mai se tama o lo tama oi aleluia alofa mai tama wha maangalo wa e te ilua oi e wha pena le atua mai le atua o lo ua tua lava oi, o te ala sa ili ate oi, whamela ia lea, o tā vita whai mai e fia inu lo ua nganga i ate oi. Whai mai ua o matuana unau i ate oi, ile nu unau mati. O lono winga e tau mai ei, o lo o iaini whai ngata, wa nau mati, wa pe wale se vai e iai. Aleluia, pe ua matu uturi so i fua, ale whamai tala, le tala tuspa ia, whai mai. Wa ona una watu ya te oi. Ile nu una mati e la iloa ai. O luna winga wa yese whaingata, wa ye whaingata. So ase tu inga whaingata. Whaingata to tonu a inga o ngā luenga, whaingata tonu a o onga, whaingata fo i tonu e kalesia. Aleluia. E la ngona ipe ua nau mati. Wale fia lotu, wale fia alule a onga, le fia whainga luenga. Amene. Ai whai mai. Ia o iloa lou malosi. Ale uva la whai mai, tama, ia o iloa lo malosi, malo mamalu. E pei ona o iloa oe ile malu. Aleluia, whai mai, o loa lo whai, e sili ona le leilea ile ola. Aleluia, a wafo i alea, ile alofa le tua ile ola. Au le lau whai metala tuspa ia, o loa lo whai, e sili lea na ilo le ola, o te vivi ia tu lava. Ia te o yo lo ngutu o le mele o le taua ia o le mele ne o le viinga o le vivi ia e kele ka walu su e mai foia ia sau vivi e te vivi ia te o e ale fa metala tu spa ia I fa mai o te vivi ia tu lava ia te o e yo o lo ngutu gofu uma se tu lo ta ma lo ngutu ia po lo fonga fa mai o le o te fa manu watu ia te o a o wola manatua o le kai mininga e fa mangu ai o ke minge e bato I mana onga. Ai sea, langa le tau te ola. Aleluia. Wai le se te ia. E to vi atu le oti. Ai. Fai mai e peise I o le ngao ma le melo lolo. O te ma ona I lava. Wow. Fai mai ilongo winga fai mai o pia o le ngao ma le melo lolo. Le alofa. Pe atatu vala au atu I le atua fai mai la ia. E ma ona ai. Amen. Fai mai tatu te ma ona I lava. Fai mai. E vivi ia tu fo ia te oe lo ngutu ma o lo ngutu e kusa ko kongo le nguku ele e amai ku fa kasi ma lo nguku I ona vivi ia tu ai lea lunga aleluia fai mai e alanga fia se pule o ia tu tonu lo fale po tongala a po ve e ke pese I lava elele mea uma wa ya Yesu aleluia Ele fa sa ina pe fa se tu la fono o le me e te vivi ai aleluia a o mana tua o I lo moenga ia vai e me fai foi nga e vivi I lo moenga me ya o mana tua o I lo moenga o te ma fau ia te o I le leonga o le tupo fai mai awana fai o e mafso soani ia te au o te oli fo I le paolo o apa au amene yeah Mai mai ua pipi ia tu lava lo loto ia te oi. O lo a ao tau matau. Ua tau fia ai au. A o I latou o e sa ili. E fasioti ia te au ia o whanu. Latou te o I mea lo loto ile ele. Ne whai mai ia ngā le whangoa mea mo e tangata. E sa ili whai fuole tangata. E sa ili tātou ile atua. E tātou te maua ile o le whavau. Ia le suafa manu malo I skiriso. Amene. Sanga amene sa wa ia tetasi. Ia.
o le tatalo la lea muli muli. O le atatu tatalo mo nai tangata. Pe o nai le wala au mai fo ia pola. To e tatalo wha amalo sia atili. Ie olo ono nofo ta i te atasi. O olo o maua i le langona fo ile nade wale aise wha amoe moe. Pe a nofo na o ia ua te ia. Loneliness. Ioe, lonely, you know you are lonely. Po o ai se si o ilunga le social media, po o ai mātou te tatalo le atu ai, i la wafio e te pa i atu, e te pa i ane le atua, e te asia si atu le atu ai i ate i la atou. E te si la fia, le atua na e whaia i mātou uma, le atua o lo o iai au fuafuanga mo i mātou uma. Salamo e tōru se fulu whāwhai upu e se fulu ma le valu. Whai mai le fuai upu e se fulu valu. Wa lata mai e ova i e ua loto momoia. Wa ia whaaola fo i e ua loto nuti momoia. I o vai tama, mātou te tautalaina le atua o fionga mo i lātou uma, le atua i le sua whau ke riso. E te asisi atu, e te pa i atu le atua se tasi, se uopo o ai e o atu ia i lātou. Whai i lātou ma ave whi aua o fionga le atua, le nā o le talanoa ia, se amai lava lau tusi pa ia, se amai ni vai lau tusi pese le nā, se i whai se tātas, whai se tā lotu ta mā, wha au Sofia i le anganga le nā, au wale wha amalo singa o nā i o mātou tangata, ta mā o la mātou ta talo le nā, e ala atu ia ke risolo mātou wali. Amene ma amene malo pa malo sanga ia atonu wa fa alo mai le tama ua malo lava sau malo fo i mo taimi wa mai sa mo ai ia wa tato o mai i le si ui o la tato por kalame o le atua e anga lei o le atua e alofa muti vale o le atua o apera amo isa ako ma Jakopo o le atua tausi mavaenga o le atua o le vavau se ia o i le fa vavau o le atua le na o lo tātou tāpua i ai. O sa alome micho moe le nei. Aleluia. Ia whato whaia soi fua Samoa. Toi mana tua ila to uma atu whapungfong mai whai mai. Nā alo mato whaangolongo tua nei. E tau te tatalo mai. E whai mai. E fia whaangolongo fo ia sauma mauna winga matango fia whato ia e amaua. Aleluia. Ia ele leila wale atua. Amene. To whaia soi fua Samoa. Ma ia manuia le weekend. O tarusanga pule tiu atoa. Se yuri pule tiu atoa. Soi fua ia. Mato te o ai le tupu o le au paia le tupu e o nai get on New Zealand.
te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai no ua tu ai o te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai wawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga e awala au ma le whatuatua i losu a wha atua o le atua whai wawenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tu I na atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu mai O mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tu I ngā atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu ai O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai wawenga O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai wawenga O loku atua o le atua whai wawenga Asai tantonu ilona loto Tau sirpito o fulapa Utamawai le batusana
Ai le tangata ua atu ai o le mana Te le tau sanga le fine i le puna toto Ai sa i tātonu i lona loto Tau simpita o fulava o te maua i le makusanga O ai le tangata ua atu ai o le mana Wa le nei o le ala O le moni ma le ola E le ais tasi sawa tu i le tama Me a le ui mai a te a le whaint toa Iswe le ala vita ia e alofa Tana o whana o te leilo o se mea Ei ese mea te mana o te whaia E aliwa o whipula E pula nei o na no whatutua Iswe le alo tā vita ia e lofa Tana o whana o te leilo o se mea Ei ese mea te mana o te whaia E aliwa o whipula E pula nei o na no whatutua Wa le nei o le ala O le moni ma le ola E le ais tasi sawa tu i le tama Be a le ui mai a te a le whaint toa Be a le ui mai a te a le whaint toa Be a le ui mai a te a le whaint toa Be a le ui mai a te a le whaint toa Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau ai so skoi ngā meg ma pa o kawar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa o tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou fale tā vale la wiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whainga luenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le mato tuatu si tolu se lao Craysouth Road Manrewa, pe whaso tai mai le mato telefoni, Ova te lau lolo a fitu whaiva na walu pa Fasilimo and po alofa. So whasei fua,
Fai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Le watu le bale tanto temile wati le nei fiafi ia toe luas furu minute le toe o le tanto por kalameo na fa matafi foilea o se tautua pe o nei ile tanto por kalameo mai atu nei male tautua ia naitina wala wa foi ia le tanto por kalame pe o na masani ia so farile o vai aso te tasi ia o le tanto for te talo por le pray for you tato te whata waina ia le itu lama nei minute whapenao na tato si mai e tuailu mo le tua ia e ala le telo le tato atinuu ia o ainga o wo me masani o nei whanau nei tu asina sina mo nei u tato matua ia ua a fea fo I ngase o le tino o le nifu I waitau o soifuanga o tato iai e lo manatu mo walunga wa pa ia tu ia le whamalolonga le atua ia mo ila to uma lava na maua mai ava no me se ila to ele o mala au mai ai o lo taptapua I matatalo mai foi e ala le tato por kalame le tato fa silinga malo sina mai le atua e ala le tato tatalo fa tasi ma le tato fa tutua ia ona maua le tato o le fa malo longa mai atea ava pena misilo wa no le ni fia fili tato por kalame ia manatu le ate foi ma le tato por kalame le nai le so fraile o lumba nei ia ona iloa leo le vai aso mulmuli o le tato por kalame ia ma tato fa ma vai le ni tusanga si o foi nei tina faisina malo longa ia mai lava foi ile amatango le tusanga pa ia mai foi fa unga ni tusanga ile la tua mai se lava foi o leo foi no leo la au na ma leo la tua ia ala ile tato por kalame o le tatalo mo oi anga leile tua le tali watu nei tinai mo te malawa ia maua malo longa le ngata foi lea o fuafuanga ma por kalame o le fai ungo le nei foi vai aso patai foi nei tato wo mai paanga mai se la to uma lava na ma ua lava noa e fa fonga mai ai ma tato te talo fatasi tuinatu le tato tinu nei tato ainga ia nei tato matua mai se nei tato fanau mai pe le loto manganga ia o ila to wa mau mai manga ngase ss so le nei langi tasia le tato fa sinomanga tato fa malolonga e awala mai le tua ele anga leo le tua mo le tato tunu ile nei fu vanga la fia fino sul valo minuti tas fulu Talawa ave mai le so fana wai le
ona tala solo kuna le mawhai e vai e tele na tini o le alofa. Me wila e ua e motu tasi, mana tua no si au kapani. Manu o le tai ala ua tau sani, o sole na sulugi le lalonani. Sauia oe la upele tofa, awala vane I whangaloina. I mea umala wasata whaia, talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni, yawe maustea o ile oti. Ola ualofa, ola ualofa, tofa. Sia te whatua momomo, pe awa ai atu I le la ua motu. Ai au no whana whai se atu maunga, wa whaasolo ai o te mawhawhaunga. Ma tau su e maari e o se ala, e mawhai ai o na mātana tala. Se tasi ua pele I la ua nanga, wa atoa nei ole se putau sana. Sauia oela upele tofa, awala vone I whangaloina. I mea umala masata whai, talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni, yoe mausea o ile oti. Ola ualofa, tofa. Ole a manua e penia tuga piti ole a whaia. Pe alu e te whape no pohi le whale, tau lava I na whangalo malo ae. Tau la I ala upele siri e la ula whala no se ie. O la upele le kulale, tofa toi fua ole au foie. Sauia oela upele tofa, awala vane I whangaloina. I mea umala masata whaia, talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni, yawe mausea o ile oti. Ola ualofa, tofa. Whawhiwhianga mai le penino tia whau le nei whuwanga le whiawhi. Ia, ma le pesele na whamai awe I tae ua moe te. I oe, wha moe le isi moe te I le nei pōlanga o lewe vela le mea ongi e koe moe ke mai. I oe, e isi moe ke. Moe ke I le ringa I o au kafu. Anga moe ke ia pakai ro malawa ale o. Ai, e ke moe ke o lewe vela le pō. I oe, alfa foi moe. So ia na mo kai o leve vela le kau. Furu minuta na tano le tula se fulu. Patalo fatu mo le tanto wo pa anga lo fata simba le tanto por club le nia fia filunga le tanto Facebook page le ngata furu le tanto YouTube channel. Ma tanto we vai vango le nei foi a fia fila so freile. Io e fa we wax lo ma fo fa, we relax lo ma fo fa. Le apai chau fai loa. Atali e uina ese la ngona o tangata uma ole lalo langi ai o te pi ia ma I le tala o le fa o la tanga ole aso na ma
fela nuai wa o mai le kirisimasi ke fiu e aka ke fiu e siva ke pumai maleko ya ina a ole au gerisiano fa ama malu tapua ina mafutanga ua mafana fana ua le oto ya iseita se aleluya osana mutaunu umalo ama se malingi ya ilai mata nelo fuana fa atawa aena sori fua ile tupu au tanata umalama Janita, turn down. Wish you a Merry Christmas to all the best, to all the friends around. Wish you a Merry Christmas to celebrate, commemorate this beautiful time of the year. Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents. Mama and Papa sharing a kiss. A photo of a lima will never be a miss. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Oakland, North and the South, they're singing aloud. I wanna. Le apai tau whailua manisi na whaafiwhianga mō tātou li Christmasi. E ape o na iei fo i le whai ungo le nei tau sanga. Mai Manino Browns a masina mua le mafuta mai me le pone i au se tālia. Whatano whatu mālo le soifua maruia. Peka Sione whatano whatu. Amelia Mikaele whaatai le whatasimai. Ea le ngata fo lea tau a suai soifua maruia. Manuia fo i mālo longa le nei a fiafi. Whale ulu Francis Sua soifua maruia. Whaatai le whatasimai whale ulu. Alo fatu I o tu le tufunga malor se fumaruia. Vitale Faleniko ala iva fa malor se fumaruia fa tel fa tasimai. Ya le ngata foilea yet Ken Joseph malor se fumaruia fa tel fa tasimai le tanto por clame. Marita Harry se fumaruia, maruia malolongo le nei fiafi. Ya le ngata foilea peni se ta vili malor se fumaruia malolongo le nei fiafi mai se. Ya o fa fufango fa ungo le nei fo ivayaso. Ya manai tanto ainga paanga mo mai masani ya o mau mai le tato por clame le nei fiafi a paua peo manor se fumruia Nelson le mafuta mai I fea so Nelson ya alo fatu fatel fates mai Jacopo se fumruia fatel fates mai le nei fuvanga la fiafi fa minute tasful tawulunga na tato por clame le nei fiafi ya malitato tutua ang lele tua I por clame fa unga ne vayanso Leile tu I manolongo le nei po ya tatu filo ila songa fua ila lofa malanga le leio le tua sau se fanua se fa soi fuia
repoa se ita umaya lo na ingoa ua pongi sa lo neia lofa ua ole loa o chele to e mana tua me asata faya ana mua ai ui ilea o loko sila sila le tua tale lava le nei tinga ua o mai sa sili ai pe ana o le whanau mai e ui lava ina o ona ma tui tui mea ua e whaia a ele ma whai ona whaanalo yo ma whau whau